daginn og gleðina í rás dag marathon Góðan daginn og gleðilega hlaupadag. Við erum í beinni hérna frá Reykjavík Marathon Íslandsbanka þar sem að hlaupið var að fara í gang. Við ætlum að horfa hérna á fyrstu hlaupara renna af stað. Þetta er glæsileg mæting í dag. Það eru 16.000 manns skráðir og þetta er keppnisflokkur í heilu og hálfu marathon sem fer af stað núna kl. 8:15 og svo fylgjast við með hinum vegalengdunum í dag og við ætlum að vera hérna í beinni af símanum. Við erum í nýju rásmarki, við höfum aldrei startað hér áður en við erum hérna á Háskóla Íslands við aðalbygginguna og ég verð að segja að þetta er glæsilegur staður til að ræsa hlaup. Þetta er rosalegt að sjá þetta fólk. Hérna er fólki í alls konar bólum að hlaupa fyrir alls konar málefni og það hafa safnast 268 milljónir, getur ég sagt ykkur. Nei, ekki 200 milljónir, 268 milljónir á hlaupastyrk.is og við höldum að sjálfsögðu áfram að fylgjast með söfnunum þar. Það er hægt að safna þó að hlaupið sé farið í gang. Þannig að ég hlakka til að vera með ykkur í dag. Ég heiti Birna María og með mig verður hann Ingvar sem verður í brautinni að taka stemninguna þar og tala við svona stemningspeppstöðvar og góðgerðarfélög. Og svo ætlum við að færa okkur yfir í endamarkið þar sem við tökum viðtöl við fyrstu hlaupara, við ætlum að spjalla við borgarstjóra, við ætlum að spjalla við hlaupastjóra og góðvinni hlaupsins.
Þannig að endilega fylgist með í dag og ég hlakka allavega mikið til að vera hérna að fylgjast með öllum þessu glæsilegu hlaupurum koma og uppskera eftir kannski langan undirbúning. Nei, já. Fyrstu hlauparnir bara farnir fram hjá okkur. Við ætlum auðvitað að fylgjast með öllu sem er að gerast út á braut í dag og svo ætlum við líka að kíkja á þó nokkuð góðgerðarfélög, getum aldrei klukkað öll. Þetta eru svo mörg góð félög sem ættir að styrkja og styðja og eins og Birta kom inn á áðan, þetta er bara frábær dagur og það er enginn að láta smá hreyfing á logninu eitthvað trufla sig, það er engin rigning, það er bara sturlað hlaupaveður, svo segja þeir og sjáu þetta bara, hér er bara algjör stemning, allir á Lyngheiðinni komnir út, þetta er bara eins og þetta á að vera og já, þetta verður algjör stemningin í dag, en ég veit að það styttist í borgarstjóran okkar Hildi Björnsdóttur og ég ætla bara að lifa þessum myndum að lifa og skipta sér yfir á ykkur.
Já, sæl aftur. Hingað er borgarstjórinn okkar mætt Hildur Björnsdóttir. Kannski svona fyrst bara lýsta aðeins stemningunni hérna í dag. Það er bara frábær stemning, ótrúlega stemning og þetta með að við kannski að veðrið er ekki eins og best verður á kosið en það er betra en við óttuðumst og við þolum auðvitað allt við Íslendingar, er það ekki? Kannski mestar áhyggjur af erlendu þáttakendunum sem eru 3000 að þessu sinni og fá að njóta íslenskrar sumarblíðu hér í dag. Sko, ég sé að þú ert mætt í hlaupagallanum. Segðu mér aðeins frá, ætlar þú að hlaupa hér í dag eða hvernig ertu að leggja þitt hlaup upp í dag? Já, ég hleyp yfirleitt í 10 km hlaupinu á Menningarnótt og fer svo líka í skemmtiskokkið með krakkana. En núna er dagskráin mín þannig í dag að ég geta ekki. En ég er hins vegar að fara í viðtal upp á Suðurlandsbraut og eftir og ætlaði að hlaupa þangað og aftur tilbaka og reyna að ná smá hreyfingu. Þannig að þetta er svona samstöðu klæðnaður hérna með hlaupurunum í dag. Eins og ég kallaði þetta svona meðvirknishlaup. Kannski svona aðeins bara hana viðburð og þetta heitir náttúrulega Reykjavík maraþonið. Hvers virði er svona stór viðburður og svona stórt hlaup bara fyrir borgina og bara fyrir kannski svona líka bara Ísland? Bara ótrúlega mikils virði. Reykjavík maraþonið er auðvitað orðinn hluti af Menningarnótt sem er svona afmælishátíð Reykjavíkurborgar og þetta er bara stærstu hátíðarhöldin sem við höldum bara hérna í Reykjavík og borginni ári hverju. Við erum með 16.000 skráða þáttakendur í maraþoninu af 94 þjóðernum. Erlendir þáttakendur eins og ég sagði áðan eru 3000 og þriðjungur þeirra sem er að keppa hérna í heilu og halvu maraþoni. Þannig að þetta er auðvitað ákveðin landkynning. Þannig að ég vona að ferðamennirnir sem komu hingað horfi aðeins fram hjá þessu veðri hérna og sjáu hvað hún er fallegt samt að litast í Reykjavík. Kannski bara svona lokum, þú sagðir að þú hefur hlaupið í brautinni, að hlaupið hérna 10 km. Áttu þér eitthvað svona skemmtilega minningar eða jafnvel uppáhalds stað í brautinni eða eitthvað svoleiðis? Það er rosalega gaman að hlaupa í gegnum Vesturbæinn og Seltjarnarnesið. Það er alltaf ákveðinn hápunktur. Og svo auðvitað þegar maður fer að nálgast endamarkið. Það er bara allt þetta fólk sem hefur lagt sig fram að standa á hliðarlínunni og hvetja og er með veitingar og bása og svona. Það er það sem gerir auðvitað stemninguna alveg einstaka. Ég segi bara góða skemmtinn dag, Hildur. Takk fyrir að koma í spjall og gangið vel að hlaupa. Takk fyrir og góða skemmtun sömuleiðis. Og við ætlum að leyfa skotunum að lifa hérna af hlaupurum og jafnvel að tjekka svo hvar Ingvar er á eftir.
Spjallið við borgarstýru og svo heyri ég ekkert meira.
Já, það er verið með á ægisíðinni, það eru Píetasamtökin, Guðrún Birna, Lusas, Marka, stýra Píetasamtökana með okkur. Hvernig er stemningin? Heyrðu, bara mögnuð. Fyrsti hópurinn kom fram hjá og bara svo gaman. Ætlaði að vera hérna í allan dag eða hvernig er planið? Já, við verðum allavega hérna eitthvað fram yfir hádegi og bara erum í algjörri stemningu að fagna þessari góðgerð veislu. Hvernig er söfnunni gengið og svona stemningin í kringum þetta? Heyrðu, bara algjörlega mögnuð stemning og við erum náttúrulega bara með magnaða hlaupara sem er að taka okkur og er að vekja athygli af því að þetta er ekki bara þessi massífi styrkur, þetta er vitundavakningin að allir viti að það er alltaf von og það er hjálp að fá. Og það er ykkar einmitt einhvern orð, við sjáum hérna fyrir aftan okkur, það er alltaf von og það er kannski bara góð skilaboð til allra í samfélaginu. Já, svo sannarlega og það er hægt að biðja um hjálp. Ekki spurning. Eitt að lokum, hvaða snillingar eru þetta að spila fyrir aftan okkur? Jesús. Einhverjir toppnáðungar? Ha? Einhverjir algjör snillingar? Algjör snillingar. Þeir eru búin að spila fyrir Píetasamtökin hérna bara frá nánast upphafi maraþonsins og hafa stutt okkur á ýmsan hátt. Bara geggjað, bara til hamingju með daginn og gangi ykkur vel. Takk hérlega. Allt í hag, Píetasamtökin.
til. Þú líka það ekki? Já, já,
Hald ég, við erum á Nesveginum og með mér Lilja hjá Sorgarmiðstöðinni. Lilja, þitt hlutverk er? Ég er markaðs- og kynningastjóri hérna fyrir Sorgarmiðstöð og við erum bara að peppa okkar fólk og auðvitað bara alla. Það er náttúrulega bara yndislegt að sjá alla þessa hlaupara og svo ótrúlega mörg góð félag sem er hægt að styrkja, þannig að við erum bara meira þakklátt. Akkurat, og ég menna, er ekki bara ótrúlega magnað hvað þetta er alltaf stórt og núna er bara pínu, við skulum ekki ljúga, komið smá rok og rigning. Það er enginn að láta það stoppa sig. Nei, alls ekki, og maður sér það bara áfall þegar allir bara skjálbrosandi og þetta er búið að vera bara virkilega yndislegu morgun. Bara virkilega. Akkurat, og svona aðdragandinn að þessu, þetta er auðvitað, þú veist, fólk er peppað og býð eftir þessu marathoni, býð eftir menninganótt. Svona ykkar spenningur allt sumari, hvernig þú getur lýst í einhvern veginn fyrir okkur? Já, maður er eiginlega bara þegar maður kemur eftir sumarfrí þá er þetta bara á dagskrá alla daga. Maður bara hugsar ekki annað og ég held að verði skrítið að mæta á mánudaginn og vera ekki bara að skrolla á áheitasíðunni og bara peppa alla áfram og svona sko. Akkurat, og ég meina fyrir ykkur að fá svona framlög að sé vera að hlaupa til styrtar ykkur starfi, bara getur sett það ykkur orð? Já, maður er bara, eins og ég sagði áðan, maður er bara ótrúlega meira og þakkláttur. Þetta er náttúrulega góðgerðarfélag sem er ekki styrkt svona ríkisrekið eða þannig og þannig að við bara virkilega kunnum að meta þegar fólk getur gert svona bæði bara styrt okkur og hlupið fyrir okkur. Þetta er svo ótrúlega nauðsynlegt fyrir alla syrgjendur að geta farið bara og vita að það sé fólk sem skilur þau og að þau geta farið eitthvað að leita sér aðstofar þegar þau eru á þessum stað. Ekki spurning, við hvetjum öll sem að þurfa að gera það og bara Lilja, takk fyrir spjallið og gangu vel. Takk kærlega fyrir. Heldur betur.
Sæl verið aftur. Ég er komin núna við endamarkið sem er hérna í Geirsgötu, hérna á Kólaportinu. Hér bíðum við eftir að sjá 16.000 hlaupara koma í mark á eftir, en nú þegar er heila og hálfa maraþonið farið í gang, bæði í keppnis og almennum flokki, og það eru nú þegar líka dottin inn splitt. Við sjáum að Arnar Péturs er fremstur í heilumaraþoni og ætlum svo að fara aðeins betur yfir tölurnar eftir, en ég ætla líka aðeins að fara bara yfir Reykjavíkurmaraþonið. Þetta er haldið í 41. sinn hérna í ár og eins og ég sagði 16.000 hlauparar að taka þátt í keppni í ár og 3.000 erlendir, en þegar hafa safnast 271 milljónir, 1 milljón segi ég, í hlaupastyrk, og þetta eru 3 milljónum meira en fyrir hálftíma síðan, þannig að þetta getur breyst ansi fljótt og ég hlakka til að fylgjast með þessari tölu, vonandi bara hækka og hækka í allan dag. Það er ennþá hægt að styrkja og heita á hlaupara þrátt fyrir að hlaupið sé hafið. Tímasetningar, eins og ég sagði, hálfa og heila er farið af stað. Hlökkum til að fylgja því eftir í dag. Svo eftir hálftíma þá fer keppnisflokkur í 10 km af stað og 45 mínútum á eftir þeim klukkan 10:15 þá fer almenni í 10 km af stað og svo er skemmtiskokki klukkan 11:30. En það er búið að vera mjög gaman að sjá myndefnið úr brautinni. Þetta er svo litríkt og fallegt, og það sem er svo skemmtilegt við þetta, það er þrátt fyrir að veðrið sé grátt og grámiklilegt, að þá eru hlaupara sannarlega í litríkum bólum. Þeir eru að hlaupa í bólum kannski frá styrktarfélögum og öðrum sem að bara gefa brautinni gott líf. En kannski aðeins bara að hlaupinu. Þetta er, eins og segja, þetta er í 41. sinn sem þetta er haldið. Fyrsta skipti þá voru 214 keppendur og þetta er búið að 80-faldast í magni hlaupara síðan þá, sem er eiginlega alveg galið, enda erum við orðin bara hlaupasjúk þjóð. En við gætum ekki gert það án styrktaraðilana okkar. Við erum með Teygja, Gatorade, 66 gráða Norður, Brooks, Íslandshótel og Höldur sem eru að láta þessa útsendingu verða til. En aðeins kannski að tímunum. Ég er að skoða bara gögnin sem eru á dett í hús. Byrjum á hálfmaraþoninu. Þá erum við með Íran, hann Liam Tilton sem er fremstur. Hann er fæddur 2004 á glæsilegan tíma í 5.000 metrum síðan í maí á þessu ári, en það hljóp hann á 14:07 sem er rosalegur hraði, og svo 10.000 metra þá á hann 29:21 sem er síðan í mars 2026. Hann vildi koma hingað og bæta brautarmet, og brautarmetið er í hálfu maraþoni karla er 1:04:09, en málið er að hann mun sannarlega bæta brautarmet af því að við erum búin að breyta aðeins brautinni frá því fyrir ár, þannig að öll rauninni hlaupin í ár verða sannarlega brautarmet. En þetta er sannarlega viðmið sem hann getur haft á bak við eyrað og ég vona að hann nái þessu, og ég hef full trú á honum miðað við tíman hans í þessum vegalengdum. En ætlum að skoða hvert hann er kominn. Miðað við upplýsingarnar sem ég fæ þá er hann kominn, allavega þau eru komin 9 km á 28:33 sem er 3:11 pace. Þetta er rosalegur hraði á honum. Ég held að hann þurfi samt að fara örlítið hraðar en ef hann þarf að ná þessum tíma, af því að þegar brautarmetið var hlaupið þá var það 3:02. En hér sjáum við kort af brautinni. Eins og ég sagði áðan þá er búið að breyta aðeins til í ár. Við byrjum hjá Háskóla Ísland sem var mjög skemmtilegt. Það var nóg af plássi þar fyrir fólk að athafna sig og mikil stemning. Fara svo í gegnum Vesturbæinn, í gegnum Lynghagann og hlaupa svo með frá Ægisíðunni og út á Seltjarnarnes, og alla þessa leið er svo mikil stemning. Svo fer maður alla leið yfir Lindabrautina og hleypur svo með fram sjónum tilbaka. Þetta eru leið sem allar vegalengdir fara, 21, 42 og 10 km. Og svo þegar komið er út á Granda þá er tekin smá lúppa þarna út eftir, áður en lagt af stað er aftur niður í bæ.
þar sem að við sáum áðan að 21 km og 42 þeir fara þarna smá lúpi gegnum miðbæinn. Ég hjóla þarna í gegn á leiðinni hingað. Þetta er mjög skemmtilegt að fá aðeins að fara í gegnum bæinn, ekki bara hlaupa framhjá honum og beint út á Sæbraut eins og við erum vön að gera. En í ár þá hlaupum við sannarlega Sæbrautina. Ekki hafa áhyggjur af því. Við elskum Sæbrautina. Þetta er svona ákveðin sigur fyrir alla hlaupara að taka þessa leið. En við hlaupum hana öfuga, þannig að maður er rauninni nær borginni á leiðinni upp eftir og svo nær sjónum á leiðinni tilbaka. En á meðan að 21 hleypur Sæbrautina fram og tilbaka þá fer 42 km leiðin, hún fer af stað inn í Laugardalinn og hleypur risastóran hring þar. Við ætlum held ég að sjá hvernig hann er. Hleypur rosastóran hring þar. Þetta er í rauninni svipuð leið og í fyrra en við erum að hlaupa hana í hina áttina. Þannig að maður fer, hérna sjáum við hvernig leiðin fer í gegnum bæinn. Svo er maður kominn hjá flugvöllinum, hjá Öskjuhlíðinni, hlaupum þar í kring og inn í Fossvoginn og svo í rauninni í Bryggjukverfið og þar tilbaka og svo förum við aftur inn á Sæbraut, þannig að engar áhyggjur. Við hlaupum Sæbrautina fram og tilbaka en maraþonið þarf ekki að hlaupa hana fram og tilbaka og svo taka risa hring. Heldur tekur í rauninni betri hluta Sæbrautinnar á leiðinni hérna í endamarkið og ég er mjög spennt að heyra hérna frá hlauparunum í dag hvernig þessi braut er af því að þetta lítur mjög vel út. Ég held að ég verði bara að prófa þetta einn daginn sko og magnað að sjá hvað maður nær að fara stóran hluta af borginu og sjá mikið. Þetta er rosalegt sightseeing náttúrulega fyrir. Við sjáum svo á kortinu punkta. Fólk er eflaust að velta sér hvað þetta þýðir, fyrir sig hvað þetta þýðir. Þetta er svona topp 20 hlauparar og þessi rauði punktur sem við sjáum hérna, það er fremsti hlauparinn. Þannig að við erum búin að þræða soldinn spöl þarna, allt nesið niður í bæ og erum að vinna okkur þarna í gegnum Sæbrautina, komin hálfa leið og á smá lúpu þarna eftir. Það er spurning hver þetta er sem er þarna fremstur og hvort þetta sé þá fremsti í hálfu maraþoni. En við erum komin með, ég ætla að fara yfir þá sem eru fremstir í hálfa. Ég sagði áðan frá honum Liam Tilton sem er fremstur og ætlar að gera sér með stórt markmið í ár. Og eftir honum er Pasquale sem er Ítali. Hann er bara 2 mínútum á eftir honum og þar á eftir Davíð Freyr Magnússon, bara hrikalega efnilegur hlaupari sem ég veit að var líka með stórt markmið í dag en hann langar að bæta aldursflokka með Kára Steins. Við ætlum að finna, ég var með þetta hérna, það var 1:12 sem hann vildi ná. Hann er vanari styttri vegalengdum og hann er svona vanur að gunna þær vel og hann er hérna í þjálfun hjá Gunnar Palla og er eins og ég segi ungur, hrikalega efnilegur og ég vona að hann nái þessu markmiði. Ég veit að hann er kannski leyfir sér að hlaupa 1 hálfmaraþon á ári. En ég heyri að Ingvar er komin með góðvin hlaupsins í spjall, hún Dóra Júlía og við ætlum að fá smá viðtal við hana. Við erum mætt hérna, við erum hérna á Nesveginum, við erum við Eiðistorg, Dóra Júlía með Gatorade stemninguna. Hvernig er stemningin? Hún er trufluð. Þetta er alltaf skemmtilegasta gig ársins og maður er bara með gæsahúð og tár í augunum að fylgjast með fólkinu og svo duglegir hlauparar og maður er bara hrærður. Þetta er æðislegt. Akkurat, og þú ert ekkert bara að spila tónlist og peppa, þú ert bara á brautinni að peppa. Já, líka við sko. Ég þarf að vera með í stemmingunni og drekka þetta allt inn. Þetta er bara svo æðislegt og ég hlakka til allt sumarið að vera hérna. Og það er rosaleg gleði hérna. Já, gleðin er alltumlykjandi. Það er alltaf þannig í maraþoninu sko. Það er bara gleðin stendur upp. Gleðin í boði Gatorade og þú ætlar að vera hérna bara allt hlaupið og bara... Já, bara allt hlaupið að reyna að halda mig stuði, mögulega peppa hlauparana aðeins, þá er ég sátt og bara njóta þess að vera hérna. Takk fyrir að gefa tíma, bara til hamingju með að þessa stemmingu þú ert að búa til og njóttu dagsins. Takk sömuleiðis. Takk fyrir okkur.
takk fyrir þetta Ingvar, vá hvað það er gaman hjá Dóru Júlíu og örugglega gaman að vera Dóru Júlíu líka, hún er alltaf í svo góðum gír og smittar þetta sannarlega út fyrir sér. En já, við ætlum að fara aðeins yfir hvernig hlaupið er að þróast, af því það er sannarlega stutt í fyrstu menn allavega. Við erum með Davíð Freyr er ennþá í öðru og eftir honum er svo Tommy Strusseri sem er frá Bandaríkjunum og þar á eftir er Dagur Benediktsson, ólympíufari, skíðagöngukappi sem að var á 1:12:52 í fyrra og hann sigraði líka hálfmaraþonið í fyrra, þannig að þetta er alvöru keppni, bara á sama tíma, í rauninni sama splitti er Atli Jassonason sem er virkilega efnilegur hlaupari, mjög duglegur að taka þátt í götuhlaupum og í sumar og bara búið að vera mjög gaman að fylgjast með honum. Ég hlakka til að sjá hvernig og lokatíminn verður þar. Svo höfum við Stefán Kára Smárasson, hann er 7. og við erum með alveg góða grúppu þarna saman sem virðist. Ég vona þessu að ná að hlaupa í smá hóp, brjóta vindinn fyrir hvern annan bara til að reyna að fá að besta út úr öllum. Fleiri góðir hlauparar þarna á eftir. Ég ætla að fara aðeins yfir í kvennaflokkinn. Þar erum við með glæsilega hlaupara. Elín Edda Sigurðardóttir er það fremst í flokki sem stendur. Hún er virkilega sterkur göturhlaupari sem og fjallahlaupari, hefur farið út að keppa fyrir Íslands hönd og er nýbökumóðir. Síðast þegar ég var eitthvað að æfa með henni þá vorum við alls ekki að hlaupa saman, við vorum saman í meðgöngujóga hérna í apríl, þannig að hún er að koma mjög sterk tilbaka og það er rosalegt þegar maður sér svona sterkar konur koma bara og negla svo bara sitt hlaup hérna og vera fremst. Þar á eftir er Fanney Þorbjörg Guðmundsdóttir, talandi um neglur, hún er búin að eiga stórkostlegt hlaupasumar. Þær eru svolítið bara að hlaupa þetta saman. Ég vona aftur að þær séu líka að hjálpast að brjóta vind og fleira. Á eftir þeim þar höfum við Hildi Aðalsteins sem er bara einmitt eiginlega í sömu grúppu og þar á eftir Rannveig Oddsdóttir. Við erum með 4 fremstu í hálfa maraþonu eru íslenskar, svo er svo 5. Susie Klinci frá Bandaríkjunum og svo er það Ásta Rún Ingvadóttir og það verður virkilega gaman að fylgjast með hvernig þetta svona þróast hjá okkur. Við ætlum að fara eins yfir hvernig brautarmetin eru hérna í hálfamaraþoni kvenna, en það er hún Marta Ensdóttir sem á það met og það er eins Íslandsmetið, það er 1:11:40, þannig að þetta er virkilega krefjandi tími til að bæta, en við sjáum hvað gerist í dag. En það er gaman að segja frá því að Elín Edda, hún á einmitt brautarmetið í 10 km í þessu Reykjavíkurmaraþoni, þannig að það er frá 2019, hljóp það á 35:55, þannig að já, hún er góðkunnug hérna og sækir kraft í brautinni. En við erum komin aftur með kort upp á skjáinn og hér er hálfmaraþon karla. Við sjáum hvernig þetta er að þróast. Þarna er hann Liam alveg fremstur, appelsínuguli punkturinn, og svo sjáum við það er smá hnappur þarna fyrir aftan sem er þá að hlaupa samferða, og þarna er bara virkilega mikilvægt að vera í góðum hóp. Maður er að hlaupa mögulega líklega í smá vind, það á til með að gerast hér, og þá er virkilega gott að vera í smá hnappi. Ég hef nýtt mér þetta mjög vel, ég er náttúrulega kannski get ekki gert mikið fyrir aðra en get sannarlega grætt á því að vera fyrir aftan einhverja stóra menn mögulega, þannig að það er munur og þetta gefur alveg kannski smá auka líka bara andlega að vera einhvern veginn í takt við einhvern annan að hlaupa, og þetta verður æsispennandi, sýnist mér að sjá hverjir koma þarna eftir Liam Tilton, en við erum ennþá með Davíð er fremstur, svo erum við með Ítalan, hvað er hann? Hann er dottinn út hjá mér af Korsa, en mér sýnist hann samt vera ennþá, nei, býttu, hann var að ná honum hann Davíð, já, og svo er það Tommy og svo er það Dagur Ben, þannig að þetta verður æsispennandi, og Atli Jas og Dagur Ben eru eins og ég segja að hlaupa þarna saman, þeir eru bara allir þarna saman. Davíð er hann verðist vera aðeins einn á undan grúpunni og svo kemur góð grúpa þarna eftir honum sem er
að halda honum á tánum núna. En kvennamegin þá þetta Elín Edda sem er fremst, Fanney Þorbjörg, Hildur Aðalsteins, Rannveig Oddsdóttir, Susie Klintsey frá Bandaríkjunum, Ásta Rún og Elisa Gambino. Svo höfum við Berglindingu og já, það gaman að segja frá því að Jenny Harðardóttir í 10. Hún að koma tilbaka líka eftir að hafa eignast barn hérna fyrir nokkrum mánuðum síðan og það búið að vera mjög gaman að fylgjast með henni að koma tilbaka. En þessi leið, mér sjá, þau eru mætt niður í bæ, sýnist mér, eða eru við, já, þetta virkilega gaman að fá að sjá þetta hérna upp á skjánum, en það ætti nú að fara að styttast í fyrsta mann hér. Það klukkutími og 2 mínútur síðan það var ræst og ef við erum að reyna að bæta ykkur brautamett þá þarf að drífa sig. Þetta nefnilega, það galið hvað við erum farin að hlaupa þessi hlaup svolítið hratt sko. Kannski að halda aðeins áfram með bara hræðustu tími Íslendinga í þessu hlaupi. En við erum með nefnilega nokkur nöfn sem að taka þátt einmitt í ár og þetta engin smá nöfn, en hann Arnar Pétursson, hann lagði af stað í morgun, ég spottaði hann hérna á ráslínunni og hann ætlar að taka heilt maraþon en hann á brautametið hér. Það 2:23:08 sem hann náði 2003 og Andrea Kolbensdóttir, hún á kvennametið 2:42 frá 2023. Nei, hans frá 2019 segja ég. Í hálfu maraþoni þá það geitin sjálf Kári Steinn Karlsson sem á brautarmetið þar. Það frá 2011. Það 1:05:35 og Marta Ensdóttir með 1:11. Þetta met frá 1996, þannig að ég kalla eftir því að þetta met verði slegið. Við þurfum að, hún búin að eiga þetta met mjög lengi. Jafn lengi og ég hef verið til næstu, eða lengur. Svo erum við með bara besta hlaupara sem við Íslendingar eigum. Hann ætlar að hlaupa 10 km hér í dag, Baldvin Þór Magnússon sem kom líka í fyrra og þá einmitt náði hann brautarmeti hér 29:34 sem ansi hratt. Það voru ekkert æðislegar aðstæður í fyrra. Það var rók, mikið rók og það líka mikið rók í dag. Ég held að sé samt örlítið hagstæðara rók. Ég held að sé í bakinu á manni og sérstaklega fyrir 10 km brautina og farið meira kannski í baki á hliðina en ekki beint í andlitið á þér. Og svo það Elín Edda Sigurðardóttir eins og ég sagði náðan sem á brautameti í 10 km 35:55. Hérna sjáum við svo að næsti ráshópur að gera sig til. Það þá 10 km keppnishlaupið sem að fer af stað núna klukkan 9:30 og ég ótrúlega spennt að fylgjast með því. Ég ætla að fara aðeins yfir hverjir að taka þátt þar, þannig að við vitum svona hverjir að leggja af stað, af því að krakka mínir þetta verður hratt hlaup, ég get alveg lofað ykkur því. 10 km maður hugsa oft svona klukkutími. Nei, við erum að fara að tala í 30 mínútum núna, þannig að maður þarf að hafa puttan á púlsinum og fylgjast vel með ef maður ætlar að vera með í spennunni. Við erum nefnilega með mjög efnilega hlaupara. Baldvin mættur aftur eins og ég sagði áðan. Hann ætlar að hlaupa hér í dag. Mér heyrðist á eftir að hafa heyrt í langa hlaðvarpi spjall við hann að hann ætli nú að taka þetta sem svona æfingu. En veistu Baldvin, við erum mjög þakklátt fyrir að þú hefur komið hérna og ætlar að hlaupa þetta með okkur í dag, þó það sé bara æfing. Af því að við vitum að þessi æfing samt að fara gefa okkur svo mikið gæði hérna í brautinni í dag, þannig að ég ótrúlega spennt. Svo erum við með marga góða. Við erum með Viktor Orra Pétursson sem búinn að standa sig mjög vel í sumar. Hann var einmitt að ná sínum besta tíma í 5 km í Vatnsmýrarhlaupinu núna í ágúst, þannig að það alltaf gott kikk svona fyrir næsta hlaup að vera nýbúin að bæta sig, að þá svona kannski þorir maður að fara aðeins út á svolítið crazy pace. Sindri Karl, Sindri Dagur, Daniel Snær, Einar Árni, þetta allt mjög sterkir hlauparar og það líka gaman að segja frá því að síðast þegar voru 3 Íslendingar sem fóru undir 33 mínútur í 10 km. Það var árið 2007 en við gætum séð þetta gerast núna í ár aftur. 2007 þá var þetta Þorbergur Ingi Jónsson, Björn Margeirs og Kári Steinn sem fóru allir undir 33. Allt sterkir hlauparar, hrikalega sterkir og það verður gaman að sjá hvort að við náum þessu. Þú veist, það líka gaman hana, við erum að vinna saman, reyna að ná einhverju sem hefur ekki gert í 19 ár. En það alltaf þannig að 10 km hlaupið lang svona vinsælasta hlaupið. Það var uppselt allavega í keppnis að mér skilst og
samt búið að bæta við miðum frá því fyrra og ég held að það sé 25% aukning af miðum í hlaupið og þetta er alltaf bara langstærsta hlaupið og flesti sem að kannski svona sem að hlaupa þessa vegalengd og ég veit að fólk segir stundum að það sé bara að hlaupa 10 en 10 er alveg hellingur og 10 er rosa erfitt af því að þá fer maður svo rosalega hratt. En við erum að fara að sjá fyrsta hlaupara bráðum kom í mark að mér skilst. Við erum nefnilega núna á nýjum stað, við erum hérna á Geirsgötunni þar sem að markið er og þannig ég er mjög spennt að sjá líka hvernig stemningin verður hér. Ég held að hún verður nú ekkert síðri en fyrir ár. Ég mæli með fyrir öll sem eru heima og ætla að gera sér leið hérna niður í bæ að koma í góðum regnjakka, vel klædd og bara dúða sig vel. Þetta er alltaf bara snýst að klæða sig nógu vel. Ég er hérna í góðu kitti frá 60-60, þau eru ekki að ágjöra mér. En ég er mjög spennt að sjá hvernig stemmarinn er í hálfu maraþoni. Má ég sjá. Fyrsti er að koma í mark. Við erum með, hann er að detta ekki inn á hjá mér. En þetta er Liam Tilton sem er að detta í mark sigurvegari hálfmaraþonsins 2026. 1:07:50, eitthvað í kringum það. Þetta er, svo sést ekki einu sinni að hann hafi verið að hlaupa sig. Man segir þetta alltaf, en í alvörunni, hann er ekkert eðlilega slagur þarna sko. Og hann er bara eitthvað, hvar er allir? Það er bara, heyrðu, Ganli, það er ekki allir mættir. Við vissum ekki að það myndi koma svona snemma. En ég er mjög spennt að sjá hverjir koma hérna eftir örskamma stund í markið. Af því að það er vonandi Davíð Freyr Magnússon. Ég er að vona að ná þessu aldursflokkameti Kára Steins sem að er 1:12 og ég veit að hann langar það líka. Þannig að ég held að hann sé alveg líklegur en þetta er samt alveg æsispennandi. Síðasta splitt hjá honum var hann að 3:08 peysi. Þetta er alvöru peys en þetta er líka alvöru hlaupari og hann er búinn að vera að bæta sig alveg helling í sumar. Búið að vera ótrúlega gaman að fylgjast með honum og maður hefur líka fengið að stelast, eða runni að þeir fengið að stelast á brautaræfingar sem ég hef verið á að sjá þessa hröðu brautarhlaupara taka æfingar. Þú veist, þetta er svo mikil gæði, svo fallegur hlaupastíll og ég veit að þeir eru í góðum höndum hjá Gunnar Palla sem að er okkar reyndasti hlaupari og hlaupaþjálfari. Þannig að gaman að sjá þegar fólk er svo að fá uppskýra. Mér langar svo mikið að snúa mig við og hlaupa út á braut og sjá hvað hann er, en ég ætla ekki að gera það, ég ætla að vera hérna með ykkur. En ég er virkilega spennt að sjá hvernig þetta endar hérna hjá okkur í dag. Liam er samt langfyrstur og það er spurning hvort við náum honum í spjalla á eftir, kannski þegar við erum komið með fyrstu 3 hlaupara í mark. Af því að það væri mjög áhægt að líka vita bara af hverju ertu að koma hingað, af hverju ertu að koma til Íslands. Er hann að rugglast eða er bara svo ótrúlega gaman hérna. Það er það reyndar. Mér finnst mjög gaman hérna með ykkur og ég hlakka svo til að fylgjast með hlaupinu hérna í dag. En svo kannski líka bara er það Íslands metin, af því að ég hef verið að skoða aðeins hvort það séu einhver met sem gætu fara að falla í ár. Ég held ekki nema Baldvin seti í eitthvað svakalegan gír en með hvað hann sagði í viðtali þá er hann hérna til að taka svona góða æfingu en hann á Íslandsmetið í 10 km sem eru 27:40. Við erum að fá næsta hlaupara í mark. Davíð Freyr Magnússon er að detta í mark. Sjáu þetta, sjáu þennans lokasprett, notar hendurnar vel, hann brosir. Þetta er glæsilegur tími, 1:10, vá, til hamingju Davíð Freyr, þetta er geggjaður tími hjá þér. Vá hvað ég vona að ég ná að spjalla aðeins við og eftir og fara aðeins yfir þetta. Þetta er geggjað, það er svo gaman að sjá bara þegar fólk er bara búin að setja sér háleit markmið og rústar því svo bara. Af því að þú veist, ég er bara með svona hnút í maganum fyrir hans hönd, þetta er svo gaman. En
Það er áhugavert að sjá hver lendir í þriðja. Þeir eru tveir þarna í samfloti, sýnist mér, bara alveg á sama tíma. Atli Jasonsson og Dagur voru það áðan. Það er komið aðeins meira á milli. Við erum með, það er bara samt nokkra sekúndur og svo er það Tommy frá Bandaríkjunum sem er hérna líka þarna á milli þeirra. Ég vona að Dagur nái samt. Já, við erum að fá þriðja í mark, Atli Jasonsson, og beint á eftir honum er það Tommy. Sjá hennan endasprett, þetta er glæsilegt. Svona á að gera þetta Atli. Sæll hvað ég rána með þig. Þetta er geggjaður tími. Vá hvað við erum að fá marga í mark núna, smá strollu hér. Beint á eftir honum, þá fáum við, já, Dagur Ben er að koma í mark og við erum með einhvern þarna á milli hans líka. Dagur geggjaður, ólympíufari, hann ætti bara stórhættulegt en hann fer að fókusa eitthvað allt of mikið á hlaupin sko. Þá þurfum við hérna að fara að passa okkur aðeins. Þetta er glæsilegt. Þetta er svo gaman. Ég væri til að gefa þeim smá sól núna, bara til að geta lagt aðeins í jörðina, chillað, sett fæturnar aðeins upp og haft það næs. En þá fer 10 km hlaupið af stað hjá Háskóla Íslands. Við erum með fullt af hlaupurum sem eru að fara í þessa vegalengd. Þetta er langvinsælasta vegalengdin og við erum með geggjaða keppni þar. Ég var aðeins byrjuð að fara yfir keppnina kallamegin, ég átti eftir að fara aðeins yfir keppnina kvennamegin, af því hún er alls ekki síðri. Ég vona svo að við fáum að sjá restina af fremstu hlaupurum detta í mark. En í 10 km þá erum við líka með góðar og sterkar konur. Sigþóra Brynja frá ÖFA, frá Akureyri, hún er mætt, glæsilegur hlaupari, virkilega sterk og gaman að segja frá því að hún er að fara einmitt fyrir Íslands hönd hérna á heimsmeistaramótið í hálfmaraþoni núna eftir 4 vikur í september. Þannig að þetta er kannski bara smá tune-up fyrir það. Það verður mjög gaman að sjá hvernig henni gengur í dag. Eins er Katla Rut, hún er búin að eiga rosalega gott sumar líka. Hún var önnur í 10 km fyrra á 39, nei hún var þriðja í fyrra á 43 segi. Og svo erum við Helgu Guðnýju. Hún aftur, ég er í smá mömmugýr í dag sko, þetta er tvíburumamma nefnilega. Þeir eru alveg að vera eins árs tvíburarnir hennar og hún var að ná söfn 9 hérna, 39 daginn. Þannig að það er mjög gaman að sjá hvernig henni gengur í dag. En núna sjáum við líka sterkar hlaupara koma í mark. Hún er 1:14:16. Ég er með á blaði á mér margar hlaupara sem ég veit að langaði og langar að vera nálægt þessum tíma. Þetta er náttúrulega galið markmið að setja sér að ætla að vera svona hraður. Þarna er Sindri Stefán Kári segi, hann er mættur. Veit ekki hversu sáttur hann er með, ég er að horfa á hann. Mér finnst fólk svona má alveg vera stolt af sér á þegar svona degi. Það eru erfiðar aðstæður. Þú ert búinn að gunna 21 km hérna borgina og þú má alveg fara með bros og vör út og í gegnum markið. En mér skilst að Ingvar sé komið með góðan viðmælanda til sín og ég sendi bara boltan yfir til þín, Ingvar. Jæja, við erum mætt hérna með skemmtilegasta stundslið landsins. Heyri, komið aðeins hérna með mér hérna, við erum hérna á efsta punkti á Lindabraut og það er engin tilvíðin, þið eru alltaf hér. Alltaf hér, hvert einasta ár. Hvað heitir þú? Kristi Veig. Og við erum Einar Sveinn. Ragnar Birna. Heiður. Og þið eru hérna, er það peppa ykkur sérstakann eða bara alla? Önnu Kristín Einarsdóttir, við erum með 9 mánaða strák heima, hún er bara fæðingardeild að fæða fyrir 9 mánuðum, hlaupa hálfmaraþon í dag! Hvað er þið? Það er rosa vel gert. Það er svakalegt. Og hvað er hún að hlaupa fyrir eitthvað sérstakann hóp eða bara sjálfa sig? Hún er að hlaupa fyrir okkur öll. Fyrir okkur öll. Hvað er þið lengi hérna? Er það peppa alveg síðustu hlauparna eða? Síðasta hlauparna. Þið eru alveg þar? Mætum 7:25 og stundum vaktina til eitthvað svona 11. Já, 12. Og þið ætli ekki að hlaupa því að... Við erum hér. Meðsli. Það verður einhver að hvetja þetta fólk áfram. Rétt. Og bara ef þið getið svona súmera þessu upp, kannski bara hvernig er að mæta hérna í svona stemningu, svona veðri og samt hvetja og vera lifandi?
bara skiptir engu máli, þetta er alltaf jafn gaman. Svo gaman, veðrið skiptir engu máli, þetta er alltaf svona stemming. Ef þau eru að hlaupa, þá verðum við að hvetja. Já, nákvæmlega. Erum bara til hamingju með ykkur og takk fyrir að bara vera svo frábær. Sömuleiðis. Ég vil líka. komið sæl og blessuð. Ég er hérna komið með góðan gest. Ég ætla að skipta aðeins yfir á ensku. Hello there, Liam. Hey, how's it going? Congratulations. Thank you. First of all, so you won the half marathon race. Yep. So just so everybody knows who we are here. How was the conditions, first and foremost? It was windy, not too bad though. Okay, it was windy. So maybe my first question to you is, why did you choose the Reykjavik Marathon? Me and my family, we just wanted to go explore, have a good time, and then run a race, Okay. see the city and the good people here, I guess. Okay. I looked up, I Googled you a little bit before. I saw your time in 5K and 10K. They are very impressive. And how was this half marathon? Is this your first time running a half, or? Yeah, my plan is to start running marathons now, so Okay. yeah, a nice start to the marathon year, I guess. Okay, so this is your first time running a half, and with this time, it's hard to beat. So it's just going to get harder and harder. Yeah, that's true. So you're from Ireland. Do you live there? The United States. United States. Yeah. Oh, okay. I thought you were from Ireland. So where do you train? What's your background in sports? I started out soccer, but in university, I ran at Rutgers University, and then so distance running 5K, 10K, and yeah, now that I've graduated, it's time for the roads. Okay. So anything else that you want to do while you're in Iceland? Yeah, I think we're gonna go for some hikes, maybe some yeah, I don't know, some more exploring. That's Nice. about it. Yeah. Hopefully you get better weather than today. But yeah, I also wanted to ask you, was this like you expected? Did you expect like more people, less people like cheering, or like what did you expect to be running maybe more with a group, or how was the? I didn't really have any expectations, but it was a nice time and a cool way to see a city. Okay.
I hope you have a great time here in Iceland, and also congratulations again. Have a wonderful evening. It's going to be a lot of people here today, if you didn't know. Yeah. So yeah, I hope you enjoy. Will do. Thank you. Thank you. Þetta hann Liam Tilton, hann alveg glæsilegur hlauparinn og já, við erum að fylgjast með hlaupinu og Þetta Jakob Þór Magnússon, ljósberi. Svo erum við hér með frá Ítalíu, Adriano Irno, og frá Belarus, Nikita Njudak. Congratulations. Takk fyrir þetta Liam, hann er svona típist gaur, hann er bara eitthvað, já ég verið fótbolta og núna hleyp ég ekkert eðlilega hratt og ætla bara að fara fókusu á marathon og að byrja sinn feril í hálfu marathoni með þessum tíma já, setjum markið hátt. Ég er núna aðeins farin að vera spennt fyrir fyrstu konum í marathoni. Við erum komið 1:22, ég ætla að fara aðeins yfir og skoða hvernig staðan þar. Við erum með Elínu Eddu, Hildi Aðalsteins og Rannveig Oddsdóttir þar á eftir. Fanny Þorbjörg komin í 7. spurning hvort hún sé dottin bara út í korsa eða hvort að hún sé bara að droppa aðeins. Sýnist mögulega hún hafi eitthvað hægst á henni, það má vel vera, en ég held með minni konu og ég held með öllum þessum konum, glæsilegu konum sem eru að negla þetta hlaup. Þetta æsi spennandi, sérstaklega annað og þriðja sæti, það stutt á milli þar, en Hildur Aðalsteins, það svona 50 sekúndur á milli, allavega síðast ef við vissum, og það svona mínúta á milli Elínar, Eddu og Hildar, þannig að þetta virkilega sterkt hlaup í dag. Þær eru komnar 19 kilometra, þannig að, já, nákvæmlega. Elín Edda að koma í mark, hún svo geggjuð, ég fæ gæsahúð og ég geti farið að grenja, mér finnst það svo geggjuð. Sjá hana, ég væri til í að fá hana, sjáu þau eru að gefa hvort öðru 5 hana í markinu, hún ótrúlega sátt, svona á að koma í mark, svona á að fagna, koma með stórt bros, risabyssur líka. Og ég dýrka þetta. Af hverju ég ekki þarna að hlaupa í dag? Maður spyr sig. En hér ég með ykkur og mér finnst svo gaman þannig að ekki því að hafa áhyggjur af því. En það var virkilega gaman að spjalla við Liam. Hann með fjölskyldunni, ákvað bara að skella sér í hlaup og tók sitt fyrsta hálfmarathon í dag og vann það. Þetta náttúrulega bara eiginlega ósanngjarnt fyrir okkur hinn. En það eru fleiri hlauparar sem eru að fara að detta í mark kvenna megin. Ég sýnist ég sjá Hildi Aðalsteins koma þarna. Já, sjá hana. Hún þarna að detta í mark. Ég trúi ekki öðru en hún sé að bæta sinn tíma hér. Þetta glæsilegur tími. Hún að koma Hildur Aðalsteinsdóttir, frábær hlaupari, búin að vera eiga rosalega gott hlaupasumar. Hún svo sterk, hún geggjaður fjallahlaupari, sterk í brekkum, sterk í löngu. Og bara sterk í öllu virðist vera og það verður mjög gaman að fylgjast áfram með henni og ekki síður systurinnar sem komin líka í hlaupin. Þetta náttúrulega bara oft svolítið smitandi svona innan fjölskyldunar. En hérna sjáum við fólk á rosalegum endaspretti koma í mark. Þetta náttúrulega, þú veist, ef þú ætlar ekki að taka endasprett, þú veist, maður verður að gera það. Maður verður að klára sig alveg, maður verður að gera þetta almennilega, sko. Sjá þetta svo gaman, guys. Ég fæ bara FOMO við að horfa á þetta. En mér langar aðeins að detta aftur inn í marathoni. Það ekkert eitthvað mikið nýtt þar nema hvað. Jú, við erum með Arna Pétursson í öðru sæti þar sem stendur og það Michael Bittmann sem í fyrsta sæti. Já, þannig að þarna fáum við góða grúpu koma þarna saman. Finnur, Garmin hliðið út á nesi. Þetta svona ákveðið checkpoint líka fyrir hlaupara. Það ótrúlega gaman að fara þarna í gegn og
ég hlakka líka til að sjá hvernig 10 kilometrin að þróast. Það korter búið þar, korter eftir, eins og við segjum, þetta orðið svolítið hratt hlaup, eins og ég nefndi áðan. Við erum ekkert lengur að tala einhverja klukkutíma, við erum farin að tala bara hálftíma, undir hálftíma, þetta galið. En eins og ég kom inn á áðan, þá keppnishlaup í 10 hafið og svo fer almenni hópurinn í 10 af stað korter yfir 10. Þetta hálftíma og þar á eftir skemmtiskokk, þannig að bráðum þá eru allir byrjaðir að hlaupa. Takk, komin hiti í kroppinn. Það kalt úti, aðstæður í dag eru krefjandi. Ég verð að segja eins og það er erfitt að fá vind, en maður gerir nú eiginlega bara ráð fyrir smá vind hérna á Íslandi. Þetta er bara þannig, en í dag er vindurinn kannski svona örlítið hagkvæmari en fyrri ár og við erum kannski mögulega með meira svona vindinn í bakið, vindinn í hliðina. Ég hlakka til að fá myndefni, svo hérna sjáum við hvar hálfa og heila taka beyguna aðeins inn í bæinn á meðan hinir í 10 þau munu hlauparinn beint í markið og þurfa ekki að taka þessa lúpu í gegnum bæinn. En ég held að það sé, það er svo sjarmerandi við þessi borgarhlaup að hlaupa aðeins í gegnum miðbæinn. Það er bara svo mikið stemning. Þó að Sæbrautin sé, eins og ég segi, hún er skemmtileg, hún er challenge, hún herðir mann. Já, við ætlum að fá hérna í spjall á eftir hana Elínu Eddu. Ég er virkilega spennt að tala við hana, spjalla við hana, af því að, eins og ég segi, glæsilegur árangur hjá henni í dag. Ég ætla líka að fá að spyrja hana bara hvernig það er að vera komin svona tilbaka eftir að hafa eignast barn. Við vorum hana samferða svolítið í því núna bara fyrir 4 mánuðum síðan, þannig að þetta er magnað að fylgjast með þessu comebacki, ef comeback skal kalla, hún fór í rauninni aldrei, hún er bara búin að vera og tók bara búin að halda, og þetta gefur maður bara styrkin í veturinn að sjá svona fyrirmyndir. Í 10 kilometrunum þá erum við með Íris Dóru, sýnist mér vera fremst, og ég ætla að fletta þessu upp inn á korsa. Ég ætla aðeins að hafa nýjustu tölur og gögn fyrir framan mig. Má við sjá. Við erum nefnilega með góða hlaupara hér. Svo er alltaf spurning hverjir mæta. Við getum horft á hverjir eru skráðir, svo þarf maður að sjá hverjir eru mættir, hverjir eru að hlaupa og hverjir eru að gunna. Af því að það getur verið að fólk sé skráð og mæti svo ekkert endilega til leiks, Það er alveg svona ákveðið típu álag þar. Baldvin Þór sannarlega fremstur og mér heyrist að Ingvar sé kominn með einhvern í viðtal, þannig að bara yfir til þín, Ingvar. Ég er bara komin í loftið að Kristín Dagmar, þú ert hérna fyrir Gló Reykjadal eða hvað? Getur þú kannski útskýrt aðeins fyrir okkur hlutverkið hérna? Já, við erum sem með sameiginlega hvatningarstöð, Gló stuðningsfélag sem rekur bæði Gló æfingastöð og Reykjadal. Þannig að við ákveðum að sameina hópinn hérna með nokkrum öðrum hlaupahópum. Geggjað, og það er svaka stemming hjá okkur. Það er geggjað stemming og við erum bara rétt að byrja. Og það er búið að ganga rosalega vel áheitin, komin upp í 9 milljónir síðast við tjekkuðum. Þannig að við hvetjum bara ennþá, það er ennþá að heita á. Já, 9 milljónir, Sandals eru komin í, held ég, rétt tæplega 275 milljónir. Þetta er algjörlega rugglað. Já, þetta er stórkostlegt. Hvað svona fyrir ykkur, getur einhvern veginn setta í orð hvað það skiptir máli? Ég meina fyrir okkur, við erum með alls kyns hlutverk, við erum með aðalega þjónustu fyrir fötluð börn og ungmenni, bæði Reykjadal og svo sjúkra og iðjuþjálfun í æfingastöð. Þetta skiptir bara gigantísku máli. Mikið af okkar starfi reynir á fjáröflun hjá fólki. Og svo tölum við náttúrulega líka bara fyrir þáttöku. Það megi allir vera með, hér er fólk að hlaupa, en hér getur fólk líka verið að hvetja. Það er líka að taka þátt. Það er ekki spurning, þið erum búin að vera hérna síðan eitthvað að 7 í morgun. Hvað verður vaktin löng? Hún verður hér þar til síðastu hlaupurinn. Við bara hvetjum alla. Síðastu hlauparinn fyrir Gló og alla hérna. Við kveðjum hérna frá Eiðsgranda. Takk fyrir. Takk.
flotta kappa í brautinni, Kristoffer Artur Brasel from Britain, Björn Traustason, Daniel Freyr, Nemanja Latinovic from Serbia og Bjarki Guðmundsson. Hérna komin í brautina, hún hljóp 106 km hengin últra í sumar og gerði það með glæsibrag. Guðmundur Orri Sigurðsson hleypur fyrir bakvarðarsveit Yngva. Já, það aldeilis stemning hérna í markinu. Hérna eru hver og fætur öðrum að detta í mark og margir að detti núna, það hérna ennþá, klukkan 1:34 og við erum að sjá svo marga koma hérna inn og þetta náttúrulega bara sturlaður tími til að vera á. Ég að fara að fá góðan gestirni í setti til mín. Við ætlum að fara aðeins yfir hálfmaraþonið hjá henni Elínettu sem var að negla þetta hlaup, vinna þetta hlaup og ég mjög spennt að fara aðeins yfir þetta með henni. Hún held ég bara kemur sér fyrir henni í settinu og við bara förum aðeins yfir hvernig kannski gengur í 10 km-um af því áður en það bara búið. Það væri fínt að við fáum upp tímana þar. Mér sýnist það ekki vera komið inn á Korsa þannig að allavega þegar ég skoða hérna, Baldvin fremstur, Jósef annar, Viktor Orri þriðji. Þetta stórskemmtilegt. Og við erum hérna með myndavél líka í braut, við erum með hjólara með myndavélar, við erum með, það allt á lás hér. Og blöðru hlaupararnir komnir. Ég er komin með Elínettu til minn í smáspjall. Og við erum, fyrst og fremst Elín til hamingju. Já, takk kærlega fyrir. Vá, ég bara fekk kökk í hálsinn við að horfa á ykkur í mark. Ég fór að gráta, sko. Ég gæti bara að gráta með þér hérna núna, bara ekki don't make me. Og það kannski líka bara fyrst og fremst svo ótrúlega magnað að sjá þig koma, ekki bara fyrsta, heldur bara á sturluðum tíma í mark. Ég veit að það stutt síðan á áttir barn og við hérna ekki saman, en síðan þegar ég var með þér þá vorum við bara að teygja okkur eitthvað í jóga og gera eitthvað fæðingardans og svo ertu bara farin að negla hérna marathon eða hálfmarathon hérna 4 mánuðum eftir. Þetta klikkað bara fyrst og fremst. Takk fyrir. Hvert plani í dag? Þú veist, varstu með ætlaðir að mæta þér eitthvað eins í mildi eða ætlaðir bara að sjá eða hvernig lagðir upp með það? Sko, já, planið var alltaf að fara undir 1:30. Ég vissi alveg ég gæti það, meðan við bara æfingarnar mínar. En svo ætlaði ég bara að taka stöðuna svona á forminu. Það var eiginlega bara planið. Og hérna, bara ef að mér liði vel, þá ætlaði ég að leyfa mér að gefa vel í, eða þú veist, finna kraftir í lokin. En svo náttúrulega bara keppnisskapið og allt það, maður byrjaði kannski á að reyna svona að skoða hvaða konur eru og mér leiði bara sjúklega vel. En þú veist, mér leiði eiginlega bara það vel að mér fannst hlaupið ekki byrjað fyrir eftir 17 km eða 18 km eða eitthvað. Og hérna byrjaði bara frekar svona bara temperað og bara með frekar góðan púls og bara náði að næra mig og bara, þú veist, þetta var bara sjúklega gaman, sko. Já. Kannski svona, þú veist, líka bara hvernig hefur undirbúningunum verið? Þetta örugglega öðruvísi heldur en kannski, undirbúningur þar sem að þú ert ekki bara einmitt að næra barn og næra þig og taka kannski fyrstu skref aftur hlaupum eftir smá pásu frá því. Svona hvernig hefur verið að koma tilbaka eftir að eignast barn og undirbúa kannski fyrir þetta hlaup? Sko, ég undirbjóð mig kannski ekkert sérstaklega fyrir þetta hlaup. Planið bara núna að koma mér aftur í hlaupaform og ég bara að stefna á að fara í Berlínarmarathon núna í lok september og það bara afmælisferð með makanum mínum og við ætlum bara að hafa gaman og reyna að hlaupa saman og bara njóta. Og þannig ég undirbúin fyrir það núna, en af því að það mjög stutt síðan ég átti barn þá ég bara tiltölulega nýbyrjað að hlaupa. Ég byrjaði að hlaupa svona þegar hann var 10 vikna. Hann rúm 3,5 mánaða núna eitthvað. Og ég að hlaupa bara 3 sinnum í viku. Þannig að ég að cross-traina mikið meira heldur en ég vön að gera og
er að styrkja mig og taka fleiri hvíldardaga og svo náttúrulega bara hefur maður engan tíma til þess að gera allt sem maður er vanur að gera, fara í einhverjar sánur eða gera hreyfitegjur. Ég var ekki að brjóst bara 5 myndum áður en ég lagðist af í morgun og svo býður hann hérna eftir mér á kantinum sko, þannig að maður er ekki beint að gera þessa rútínu og maður er ekki alltaf að borða nákvæmlega þeim tíma sem maður er vanur að gera fyrir einhverja æfingu og þannig mætir maður sig náttúrulega bara í myndi. Maður bara, þetta er bara eitthvað flæði og þetta er bara fyrst og fremst núna bara að reyna að hafa gaman og svo bara byggja mig upp og koma mér í besta form sem ég hef verið í, ekki bara það form sem ég var í, heldur bara planið að bæta mig en þú veist, gefa mér nokkur ár í það, sko, tekur tíma, sko. Mér sýnist alltaf að formið fór aldrei neitt, sko. Þú ert í bara sturgluðu formi í dag og þetta er bara að vera ógeðslega gaman að fylgjast með þér í næstu hlaupum. Ég er spennt að fylgjast með maraþoninu, þó að þetta sé eitthvað kósí ferð, en þú veist, ég veit ekki, ég held að þú væri líka að fara í kósí hlaup í dag, sko, þannig að maður veit ekki með því lengur, það er bara hannig. Keppnisskapið, það getur alveg búið mann ofurleið, sko, líka, en þetta var gaman og nýja brautin, kannski var aðeins öðruvísi en fyrri ár. Hvernig var að hlaupa hérna gegnum bæinn, hvernig var að hlaupa Sæbrautina rauninni öfuga? Sko, ég tók ég svona eftir ég hefði verið að hlaupa Sæbrautina öfuga, þannig að þetta var góð spurning. En mér fannst ekkert það mikill munur á brautinni, sko. Það var aðeins skrítið í lokinn, fannst mér að vera að fara inn á hring hérna og manni fannst þess að maður væri að klára en það áttu maður alveg kannski 1 mínútu auka eftir. Og þá var ég eiginlega komin í svona, þú veist, lokastrettinn og þá allt í einu lokastretturinn ekki búinn. En þú veist, að öðru leyti fannst mér brautin bara mjög fín og bara mikil hvatning, alveg bara mjög mikið á Sæbrautinni og hana í Vesturbænum þrátt fyrir að það sé smá rigning og svona einhvern veginn sutti úti, sko. Þá, já, það var ekki mikið út að setja brautinni, sko, það var bara flott. Það er Berlín, er eitthvað annað framöndan svo eftir það eða ætlar bara að sjá? Já, ég ætla ekkert að fara að hlaupa neitt allt og mikið, sko, eftir það. Ég ætla að leggja kannski bara áherslu á hraða í haust eftir maraþonið og styrk og bara í hæroxið á fullu og af því að það hjálpar mjög mikið bara, víst, fyrir hlaupin held ég svona seinna meir að bara gera þetta þannig og vera sterkur. Þannig að við erum að stefna því ég og Villi, sýst maki minn, að fara í hærox saman bara í desember og keppa erlendis og þá var bara gaman að því líka og svo kannski næsta sumar þá getum maður tekið almennilegt svona hlaupasumar, þú veist. Vá, hvað mér líst vel á þetta. Við mætum hana saman næsta sumar, bara einlega aftur til hamingju, geggjað hlaup, geggjað tími og bara takk fyrir komandi í spjall og bara farin og gefa brjóst. Já, og gangi þér vel í Köpen, eða ekki? Ég ætla að taka þetta fyrirmyndar og bara negla þetta. Já, ég laka óslega til, það séu þig. Smá pocket mods, sorry. Ég veit að language, en þú veist. Það er bara, maður verður að prófa, testa sig aðeins. En bara aftur, til hamingju og takk fyrir að koma í spjall til okkar. Já. Jóhannes Fríman Halldórsson, Einar Kristín Þorsteinsson og Eyrún Eva. Svo erum við Þröstmann Pálmarsson sem hleypur fyrir Krabbameinsfélag Akureyrar og nágrennis. Rebecca Patricia Bissell. Anna Sigríður Arnarsdóttir, hún er að koma í mark. Við erum að fylgjast með 10 km hlaupinu. Þetta er náttúrulega... Ég er með hérna fyrir framan. Er að sjálfsögðu okkar allra besti Baldvin Þór Magnússon sem á Íslandsmeti í 10 km og er að hlaupa hér í dag.
tók 10.000 metra líka á brautinni síðustu helgi á Evrópumeistaramótinu í Birmingham og náði þar Íslandsmeti á braut. Ég hlakka til að sjá þá gunna í mark. Þetta er þannig að þau sem er að taka 10 þurfa ekki að taka lúpuna niður í bæ, heldur bara koma rauninni beint að taka lúpuna út á Granda og koma svo bara beint inn í markið til mín. Þannig að ég er mjög spennt. Á eftir honum er Viktor Orri Pétursson. Hann er að eiga sturlaðan dag. Hlakka til að sjá hver lokatíminn verður hjá honum. Og svo er það Youssef El Fam og Pierre og næsti Íslendingur er Einar Árni Gíslason sem er líka virkilega sterkur hlaupari. Ætlum að sjá hvort að við fáum 3 Íslendinga undir 33 mínútur. Það væri náttúrulega alveg stórkostlegt en það hefur ekki gerst síðan 2007 þegar að Þorbergur Ingi Jónsson, Kári Steinn Karlsson og Björn Margeirsson hlupu allir undir 33 mínútur og þetta er svo gaman. Þið sjáu hérna fyrir aftan mig, það eru hlauparar að koma í mark. Þeir eru að setja hendurnar á lærin, hendurnar á meðmynnar, ná aðeins andanum af því að þau eru búin að gunna 21 kílómetr. Við erum að bíða eftir að fá fyrsta. Þarna kemur hann, Baldvin Þór er að koma í mark. Það væri gaman að fá myndefni þar. Þarna er hann, kemur með borðan utan sig og það er bara heiður að fá hann hérna til okkar að hlaupa hérna á Íslandi af því að þetta er okkar efnilegasti hlaupari, fæ ég bara að segja. Hann er frábær hlaupari og hann er líka að fara á heimsmeistaramótið í götuhlaupum hérna í september í Kaupmannahöfn og tekur þar 5 kílómetra og ég veit að hann langar að eignast góðan tíma í 5 kílómetrum. Viktor Orri Pétursson líka komin í mark á frábærum tíma. Hann er, ég held að sé með personal best hér, 32:31. Frábær tími og þar á eftir er Youssef, hann er komin að 32:36. Þannig að fyrstu 3 kallar komnir í 10 kílómetrunum og hér sjáum við fólk í 21 vera að koma í mark og bíddu nú við, hvað er að gerast hér? Já, mér sýnist við því miður ekki ná 3 Íslendingum undir 33 í 10 en það er bara alltaf næsta ár og ég veit, þetta var háleit markmið og mikil pressa sem ég setti á, alltaf mikil pressa. Ég skal aðeins bara að kúpla mig niður. Ég vona að við fáum mögulega smá spjall við Baldvin eða eftir eins og sigurvegarinn í hinum vegalöndunum og hann er hérna, þið sjá hann í appelsínugulu treyjunni, er þarna að heilsa hlaupurum og fólk að fá að taka í spaðan á honum en Baldvin fór nýverið og sænaði hjá Nike, hvorki meira en ég minna, þannig að virkilega gaman þegar við sjáum íslensku hlauparana okkar fá þessi góðu samstörf við þessi stærstu merki sem þau eiga svo virkilega skilið að fá þennan stuðning frá. Þannig að ég vona bara að þetta gefi þeim aukinn kraft í æfingar og aukinn kraft í að bæta kannski einhver Íslandsmet. Það er svo mikil stemning hérna hjá okkur. Einar Árni er kominn í mark, hann er skíðagöngukappi líka, hann bætti brautameti í súlur vertikal hér verslunarmannahelgi á Akureyri í hérna 18 kílómetra leiðinni þar, Fálkanum. Ég ætla að fá að kasta boltanum yfir á Ingvar sem ætlar að spjalla við þau sem eru á vegum ljóssins og eru hérna í brautinni að peppa. Á Eiríksgötunum og við erum með Ernu Magnúsdóttur, stofnanda og framkvæmdastjóri Ljóssins. Erna, bara til hamingju daginn. Takk fyrir, þetta er alltaf bara dásemda dagur, sko. Ég meina, allt þetta fólk sem er með ykkur, þetta lítur að vera bara einhvern veginn rosa lítið hjarta. Já, ég er svo þakklátur bara meir, þetta er alltaf svona hérna. Kemur hérna bara, ég veit ekki, 50 manns hérna bak við okkur að klappa og styðja og ótrúlega margir hlaupara líka í ár sem hlaupa fyrir okkur, margir hlaupahópar. Akkurat. Þetta er bara dásamlegt. Sko. Og þið eru þetta að grípa mjög marga á hverju ári, fjölskyldur, aðstandendur og allt þetta? Já, þetta er 1600 manns á ári sem við erum að sinna
Þannig að þú getur ímyndaðir, það eru margir í kringum, hvern og einn, sko. Þetta er rosalega vel gert og þið þetta eru að safna og það er komin ansi góð upphæð. Nýjustu tölur frá þér eru... Það voru rúmar 34 milljónir, það er toppurinn, við erum að toppa okkur frá því fyrra. Þetta er rosalegt. Já, þetta er æðislegt. Við erum líka að fara í nýtt húsnæði, þurfum að innrétta það allt sjálf og gera og græja, þannig að það veitir ekki af þessum pening, sko. Þetta kemur að góðum nótum. Mjög góðum nótum. Og ég minn í heildina, þetta er komið held í tæpa 280 milljónir núna. Þetta er einhvern veginn einstök upplifun hver ári. Já, þetta er einstök upplifun og bara gleðin og samhugurinn og bara hlauparinn. Það er svo gaman að horfa á alla þessar hlaupa hérna framhjá með bros á vör og klappa fyrir þeim. Þetta er bara einstakt. Bara yndislegt Erna, ég ætla að fara að leyfa þér bara að halda áfram að njóta með þínu fólki, bara til hamingju með daginn og ykkar starf og það sem þið að gera. Takk fyrir kærlega, takk. Takk fyrir okkur. Guðlaugsson, Tómas Hauser, Aðalsteinn Jónsson veitir fyrir minningarsjón Hjartar Þórs Ísleifssonar, starffræðings. 10 km hlaupið þar. Svo erum við með Fróða Hæmer og Egil Lúðvíksson. Og fyrir NE-félagi Sigurjón Hólm Magnússon, hálfmaraþonhlaupari, glæsileg söfnun fyrir NE-félagið og Karl Viðar Pétursson fyrir Krýsuvíkursamtökin. Svo erum við með Þorsteinn Má Jónsson sem hleypur fyrir börn með krabbamein og hann er með 233.000 í kassanum fyrir börn með krabbamein. Sjáu þið, Guðni Páll Pálsson. Íris Dóra Snorradóttir er hér að koma í mark. Við erum með sigurvegari í kvennaflokki og rétt á eftir henni Katla Rut Róbertsdóttir Klufes. Ég minn eini, sjá ykkur stelpur. Íris Dóra, okkar allra sterkasta landhlaupakona síðustu ára og þriðja, Sigþóra Brynja. Það hafa verið samferða stelpunar. Já, við erum komið fyrstu konur í 10 km kvennaflokki. Þetta er Íris Dóra Snorradóttir og Katla Rut Róbertsdóttir Klúver sem eru komnar í mark. Íris Dóra bara 3 sekúndum á undan henni í, þetta er 37.29 á tímanum, 37.29 og Katla Rut á 37.31. Þetta er rosalegur tími, vægast sagt. Hérna sjáum við þær í markinu og fólki sem er að detta inn í 10 km. Þetta er náttúrulega, og Sigþóra Brynjar líka komin, ég ætla að sjá hver tíminn hennar er. Þetta er sýnist mér íslensku pallur sem er virkilega gaman að sjá. Íris Dóra var aðeins 15 sekúndum á eftir Íris Dóru, Sigþóra Brynjar segi ég, og ég er bara rosalega spennt að sjá hvað þær báðar gera á heimsmeistaramótinu í hálfu maraþoni núna í september. Við ættum bara að senda Katla þarna líka með tímann sem við erum með hérna fyrir framann okkur. Katla virkilega vel gert og ég er mjög spennt að fá kannski að spjalla við einhverja þeirra hérna á eftir, en við sjáum núna að það eru næstu 40 mínútur komnar á klukkuna í 10 km og þetta er alltaf ákveðin svona markmið að ná sub 40 í 10. Þetta er stórsigur, það þarf að halda peysi undir 4, það er galið og það er virkilega hratt og hérna við höfum, þannig að það er náttúrulega spurningar hvort við sjáum svona fólk á endaspretti núna koma í mark undir 40 mínútum í 10 km og eins undir 2 tímunum í hálfmaraþoninu. Það er líka stórsigur og það er gaman að setja sér hálfleitt markmið og svo taka endasprett bara til að ná því. Þannig að við sjáum hérna fólki sem hefur hérna 20 sekúndur til að koma sér í mark fyrir 40 mínúturnar. Þannig að við skoðum hérna svo hvað margir það eru sem að ná undir það. Ég vil líka minna á að það er ennþá hægt að styrkja sitt fólk. Hérna er Maja HHHC hlaupari og snillingur, hún er virkilega dugleg að skrá sig í hlaup, einhvern veginn alltaf mætt. Ég held hún var á palli í Mývatnsmaraþoninu í sumar og já, bara virkilega
sko, stundum bara svo mikið virðing sett líka á nafni á fólki sem duglegt að sko mæta í hlaup. Maður þarf ekkert alltaf að vinna hlaup sko. En já, það ennþá eitt að styrkja og heita á fólki sitt inn á hlaupastyrku.is. Hér fólk að koma líka það að koma í galla, það að koma, ég sá áðan fólk í þyngingavesti að fara að hlaupa. Þannig að fólk að gera ýmislegt og við eigum að styrkja þetta fólk af því að allir þessu styrkur að fara í gott málefni og það úr nægu að taka, það nóg hægt að styrkja og ég mæli með að heita á ykkar hlaupafólk og ykkar fólk. Við erum komin í 276 milljónir kæra fólk, það klikkað, sjáu hérna fólk á endaspretti í hálfa maraþonu. Er þetta gói? Já, við ætlum svo að fá, nei þetta ekki gói. Við ætlum svo að fá Baldvin Þór Magnússon til okkar í spjall hérna eftir örskamma stund. Ég ætla að fara aðeins yfir hlaupið og kannski líka hlaupið síðustu helgi aðeins að fá að snerta á því og svo eins bara hvað það sem fær hann til að koma hérna til okkar Íslendinga að taka þátt í 10 kilometrunum hér og taka það sem bara góða æfingu og bara vinna. Þetta náttúrulega alveg stórkostlegt. Svo almenni flokkurinn í 10 kilometrum að fara að hefja leik hér eftir 4 mínútur frá háskólanum og þá eru öll löngu hlaupin farin af stað og skemmtiskokkið einungis eftir og við fáum svo fleira gott fólk hérna í spjall til okkar í dag. Við ætlum að reyna að ná tali af bankastjóranum, við erum búin að tala um borgarstjóran hérna í morgun, hún setti bæði hlaupin af stað hérna í morgun og var svo að fara að hlaupa bara sjálf borgina. En svo fáum við að spjalla við bankastjóran, við fáum að spjalla við hlaupastjóra og fleiri fólk sem hérna í brautinni að peppa. Mér sýnist Baldvin vera mættur hérna til mín, geggjaður á því. Spurning hvort hann vilji tylla sig bara hérna hjá mér. Ég held það, við ætlum að kannski gera örstutt hlé, ég ætla að hann að tylla sér og svo ætlum við að spjalla við Baldvin Þór Magnússon sigurvegara í 10 kilometrunum í dag. Davíð Jónsson hleypur fyrir minningasjó Gunnars Helga. Veigar Ingi Arnarsson fyrir ljósið. Þetta eru 10 kilometra hlauparar. Og í 10 kilometra hlaupi kvenna það verðlaunaafhending sem að fara fram og það sigraði Íris Dóra Snorradóttir á 37.29. Í öðru sæti Katlarud Róbertsdóttir Kluvers á 37.31 og í þriðja sæti Sigþóra Brynja Kristjánsdóttir á 37.43. Þetta glæsilegt hjá okkur, klöppum fyrir þessum sigurvegurum og öllum þessum geggjum hlaupurum sem að koma hér í að. Já, eins og sjáum þá ég komið með mjög góðan félagskap, Baldvin Þór Magnússon. Ég verð að segja, ég bara smá starfströkk. Ég horfði bara á því síðustu sjónvarpinu síðustu helgi. Fyrst og fremst til hamingju með hlaupið í dag. Takk fyrir. Og til hamingju með hlaupið síðustu helgi. Takk hérlega fyrir. Kannski svona, við langar aðeins að forvitnast. Kannski bara byrjum að þessu hlaupinu í dag. Hvernig voru svona aðstæður? Þú komst líka í fyrra, það var líka rók. Já. Það var líka rók í dag. Hvernig var árið ár frábrugðið árinu í fyrra? Maður mætir ekki hingað fyrir gott veður, það alveg klárt, en maður mætir hingað fyrir góða stemmingu. Stemmingin var frábær á brautinni, það ekkert smá margir að fylgjast með og hvetja mann, þetta líka með nafni. Þannig að það var bara svona ótrúlega gaman að fá að upplifa það. Já. Ég var búinn að hlusta á viðtal við því hjá honum Snorra að þú ætlaðir ekki að reyna eitthvað reyna að ná okkur brautameti í dag en svoleiðis bara góð æfing. Tókst þér að taka góða æfingu? Ég ekki alveg nokkuð í hásinni, þannig ég vildi bara spara hana, samt hafa gaman að því. Já.
Mér langar aðeins að fá þá að fara í hlaupið sem var síðustu helgi. Þú varst að bæta Íslandsmet í 10.000 metrum á braut. Bara hvernig er feelingur að vera eftir þetta? Tók þetta mikið úr þér? Já, þetta tók klárlega mikið úr mér og búinn að ýta í kálfunum á hásinni áður og líka sérstaklega síðan. Þannig að þetta var gríðarlega erfitt og kannski bara með þeim erfiðustu hlaupum sem ég er búinn að vera í. Mæta á brautina á þetta svona stóru keppni og ég náði að kreista allt út um mér, þannig að maður finnir fyrir það eftir á. Já, og maður vill það væntanlega. Já, maður er svo sáttur að manni tekst að gera það. Já, geggjað. Kannski líka sko, af því að þú veist, það er 10.000 metrar á braut, svo tölum við 10 kilometra á götu og við erum að tala þú veist, met innanhús, utanhús. Þetta er rosa mikið af metum sem þú getur náð, sem er það bara frábært, margir titlar. En kannski svona mesti munurinn á að hlaupa á brautinni og svo að hlaupa á götu í 10.000 metrum eða 10 kilometrum. Svona hvað það maður meira að spá í þegar maður er kannski komin á götuna eða þegar maður er meira komin á brautina? Fyrir fólk sem þekkir þetta kannski ekki. Já, maður þarf meira að spá í svona hvað maður er að staðsetja sig í hópnum á brautinni. Það skiptir miklu meira máli. Svo líka á götunni þá getur kannski verið 3 eða 4 eða 5 að leiða hópinn. Brautin er oftast bara einn sem að leiðir. Þannig að það er einhver að taka ákvörðun að ég er að leiða hlaupið og ég ætla annaðhvort að keyra hlaupið áfram eða ég ætla ekki að keyra hlaupið áfram. Oftast fara hlaupið hraðar á götunni að það eru fleiri sem eru að leiða hlaupið. Eins og það getur verið 4 að draga hópinn áfram. Maður hleypur bara í svona hverri línu, maður reynir að vera alveg að unnsta hring á brautinni. Og enga beygjur, eða þú veist, ein stór beygja bara á tíma. Já, bara ein stór beygja, já. Ok, hvernig var brautin, sko, það er búið að breyta brautin aðeins frá því fyrra, maður kemur náttúrulega í markið hérna, annað start, fannstu mikið mun á því, eða hvernig svona? Já, mér fannst frekar næs að við hljópum beint á hringtorg í fyrra. Já. Það var frekar næs að það var aðeins meira svona beinkaflið sem að byrja með. Ok, geggjað. Bara gaman að sjá að þessar breytingar séu kannski til þess bara betra. Kannski aðeins við það sem er framöndan. Þú ert að fara á heimsmeistaramótið í Kaupmannahöfn og hlaupa 5 kilometra. Já. Ég er verið að hlaupa þarna líka en því miður var ég ekki valin í landsliðið. En nei, ég er mjög spennt af því þú ert á laugardeginum, þannig fólk getur fylgst með þér, líka Íslendingar sem ætla að fara út að hlaupa. Hvernig er þá næstu vikur svona fram að þessu hlaupi? Það er mjög góð spurning. Ég þarf eiginlega að fara að jafna mig í hásinn. Ég er búinn að vera ýta henni svolítið mikið og vera að pína mig svolítið mikið í gegnum þetta. Og hún virðist ekki vera að jafna sig meðan maður er að pína sig mikið, þannig að kannski þarf ég aðeins að fara að huga að því. Já, ok. Ertu búinn að setja þér markmið fyrir þetta hlaup? Ég var eftir að sjá startlista. Já. Þannig að það er svona erfitt að gera þessi markmið áður en maður sér á móti hverju maður er að keppa. Þetta er alveg í lok sísoni, þannig að gæti verið sumir sem mæta ekki bara þeir eru annarkvort bara grillaðir eða einhver meiðsli eða eitthvað sem þeir dagaðir sér úr. En ef ég myndi, topp 10 kannski, það væri gaman. Einmitt, er maður meira að hugsa um þá svona sæti og hvað maður lendir það fyrir einhvern tíma þegar maður er að fara svona mót fyrir hönd Íslands? Já, eiginlega á öllum svona stórmótum. Svona tímarnir hjálpa honum bara til að komast á stórmótin. Já. Og svo á stórmótin þá er allt í hvaða sæti þú ert að lenda í. Einmitt. Ok, geggjað. Kannski svona ef við horfum aðeins lengra, bara bandið fyrir þá sem kannski ekki svona kannski þekkja þig alveg, bara hvað er stóra markmiðið? Það væri frábært og það er bara svona lífsmarkmið mitt að keppa á LA 2028 Ólympíuleikunum. Sennilega vonandi í 5.000, held að það er besti möguleiki minn. Og það er bara svona, hver einstu dagur er að fara í það. Geggjað. Vá hvað ég er spennt að fylgjast með og ég hvet fólk til að fylgjast með Baltinu líka. Þú ert náttúrulega bara núna sænarinn að þetta er orðið bara alvöru og við bara höldum með þér og við vonumst til að geta fylgst með þessu bara Ólympíuleikunum 2008. Takk fyrir. LA. Og takk fyrir að koma í spjall. Takk.
Já, við erum komin inn á Ánanaust, við höldum áfram með stemninguna, við erum með einstök börn hérna fyrir aftan okkur og með mér Hafdís verkefnastjóri og Guðrún Helga framkvæmdastjóri. Og Hafdís, þú ert jafnframt foreldri, getur þú bara svona aðeins tekið okkur í svona stemninguna og það sem þetta gefur ykkur? Þetta gefur okkur náttúrulega ótrúlega mikið, bara að sjá samfélagið taka mót okkur og sjá hlauparan okkar hérna í bólunum. Bara, þetta er ótrúlega skemmtilegt, það er alltaf allir hressir, drekarnir vinsamlegir, skemmtilegir og stuð. Þetta er bara, já, þetta er skemmtilegasti dagur ársins. Akkurat, Guðrún, þetta er 11 árið ykkar hér á þessu stað og svona, já, bara er eitthvað að lýsa þessu eitthvað dýpra eða öðruvísi, þetta er auðvitað bara magnað og einstakt. Þetta er algjörlega einstakt og ég er búin að vera hérna núna, eins og ég segi, í 11 ár og þetta vex með hverju árinu. Ég held ég sé með gæsahúð allan daginn þennan dag, skiptir engu máli hvort það er rigning eða sól. Þetta er bara geggjað og fólkið okkar og hlaupararnir allir, þetta er æði. Bara mæli með að taka þátt og hugsa til okkar. Akkurat, og sko þetta bara þessi dagur magnað fyrir öll þessi góðgerðarfélög sem við verðum að hlaupa fyrir, en svona bara daglegt starf hjá ykkur, svona bara hvernig þið er að grípa fólk, getur eitthvað farið við það? Já, við erum náttúrulega að bjóða upp á alls konar þjónustu. Við bjóðum upp á 18 hópa og með fagaðilum og sálfræðingum og fjölskyldufræðingi og fleira sem við gerum fyrir okkar fólk, sem er grunnþjónusta sem í raun og veru samfélagið veitir ekki út á við. Þannig að mikilvægi okkar og okkar starfs er mjög mikið vegna þess að við þurfum að grípa fólk sem er á barn sem greinist með sjaldgæfan sjúkdóm og við þurfum að taka á móti þeim og ganga með þeim vegferðina sem er framundan. Ekki spurning, Hafdís, svona kannski að öðru þegar þetta hlaup er búið, þessi dagur og allt sem þið búin að byggja upp hérna síðustu vikur og mánuði, heldur að skrýta að mæti vinnunum næstu viku? Það verður alveg skrítið, það tekur við náttúrulega bara frágangur og svo er haustdagskrán okkar að byrja, við erum að fara að keyra alla hópana okkar í gang og alla viðburðirnir framundan. Svo verðum við 30 ára næsta ári, þannig að það er líka stórt ár framundan, þannig að það er mikið í gangi og áhættasöfnunin mun hjálpa mikið næstu mánuð. Ekki spurning, þannig að einstök börn, 30 ára næsta ári, við höldum áfram auðvitað bara að hvetja ykkur sem þurfa að vera í sambandi og það eru alls konar úrræði og aðstoð til. Þannig að ég segi bara til hamingju með ykkar starf og til hamingju með daginn. Takk fyrir okkur bara. Og já, takk fyrir ykkur. Og takk fyrir ykkur öll, bara takk fyrir alla sem eru þarna úti, því að þið eru það sem keyrir svona félög eins og okkar. Takk. Takk fyrir. Takk fyrir þetta Ingvar og takk einstök börn bara sömuleiðis. Takk fyrir og takk öll sem eru líka mætt að styðja í brautinni, það er mjög mikilvægt. En hingað er komin til mín sigurvegari í kvennaflokki 10 km, Íris Dóra Snorradóttir. Þú varst á tímanum 37:29 til hamingju. Takk fyrst og fremst. Takk. Ég sé það bara, ég er með tímanum fyrir frammi að það voru bara að beita þér. Já, Katla hélt í mig nánast allan tíma, hún kom mér mjög mikið óvart, þannig að ég þurfti að vera á tánum. Þú ert að hlaupa hrædd? Sko, ég veit vinna, ég er keppnismanniska, þannig að það er bara fínt að hafa eitthvað bakinn á sér, þannig að það er ágætt. Þetta er bara, svona átt að vera. Svona átt að vera, ég veit hvað keppni. Hvernig voru aðstæður í dag? Sko, ég hef náttúrulega búin að sjá að það myndi vera mikill vindur og rigning, en þetta var nú skarðan ég bjóst við. Köflum var það bara mjög fínt, en auðvitað köflum alveg svolítið mótvindur sem að, já, maður fann alveg fyrir því, sko. Þetta var ekkert eitthvað bestið aðstæðunar, en ekkert alls slæmar. Einmitt. Einmitt, það var aldeilis keppni í dag. Varstu með eitthvað plan, ætlaðirðu að reyna að halda einhverju splitti, einhverjum tíma, hvernig var svona uppleggið? Já, sko, fyrst ég ákvað að taka það, þá hugsaði ég bara að mig langaði bara að keyra á þetta. En svo þegar ég sá hvernig veðrið var, þá hugsaði ég bara að ég ætlaði að vinna, ég ætlaði ekkert að reyna að ná mínu besta með þannig. En ég hugsaði að í mótvind, þá ætti ég ekki að reyna að eyða of mikilli orku í að hlaupa of hratt í vindinn, heldur bara að reyna að krúsa. Já. Og svo, þú veist, þegar meðvindur eða ekki vindur, þá ætlaði ég bara að reyna að keyra á þetta. Það var eiginlega planið hjá mér. Krúsa bara í mótvind, bara ekki eyða orku þar. Bara næs, ok. En hvernig er svona undirbúningurinn fyrir að þetta er svona lok sumars og svona sumir myndu kannski svona segja að seasonið sé búið núna. Ég veit að seasonið þitt er ekki búið alveg. En hvernig er sumarið þitt búið að vera? Ertu búin að vera að ná að svona negla þín hlaup og var þetta stóra markmið eða svona hvernig varst að stilla upp sumrinu? Sko, stóra markmið sumarsins var
eiginlega bara Íslandsmótin, bæði í hálfu og 10 km hlaupið og standa mig vel þar og svo langaði mig bara að njóta og hafa gaman sko. Ég elska að keppa og ég vildi bara keppa sem mest og njóta þess. Það var bara markmið sumarsins. Og þú ert ekki búinn að keppa, þú ert að fara út til Köben að keppa fyrir Íslands hönd í hálfmaraþoni eftir 4 vikur, eitthvað svoleiðis. Hvað er planið þar? Klárlega að fara undir 1 klukkutíma og 20 mínútur, helst gott betur en það, ég verð eiginlega óánægð ef ég fer ekki undir 1:20. Einmitt. Og hvað er þá, þú veist, það eru 4 vikur til stefnu, það er langur tími eða líka stutt tími, hvað gerir maður á þessum 4 vikum? Skynsamur, æfa skynsamlega, ekki setja of mikla þreytu í líkamann. Já, 10 km keppnislaup eftir og svo einmitt bara æfa svolítið hraða, taka aðeins lengri hlaup líka en ég hef verið að gera, ég þarf að bæta því við. Einmitt. Það er mjög mikilvægt, þannig að já, það er svona helsta, ég myndi segja það, lengri hlaup og svo auðvitað æfa hraðan, en skynsamlega. Bara gangið er ótrúlega vel. Ég verð út í Köben. Þannig að ég vona að þú verður löngu komin í mark þegar ég kemur í mark. Já, það er bara það er gaman að segja það. En ég held með ykkur, ég veit að það er góður hópur að fara þarna saman. Þið eru 3 að fara saman í hálfmaraþoni og Baldvin að fara í 5000, þannig að þið bara tæklið þetta og neglið þetta og allir Íslendingar sem eru í Köben þessa helgi, 20. september, bara koma í brautina, það skiptir máli. Þetta er alveg frábært keppnislaup og mjög góð braut, þannig ég er ótrúlega spennt. Já, bara gangið vel. Takk. Sindri Freyr Kristinsson, hann hleypur fyrir einstök börn, en einstök börn er stuðningsfélag barna og unglinga með sjálfgefar greiningar. Það eru komna 75.000 krónur þar í kassan. Og Hafsteinn Hugi Lagstad, hann hleypur fyrir ljósið og það gerir Karen Áslaug Vignisdóttir líka. Auður Benediktsson. 1, 2, ég held að við séum að horfa bara á hvern hlaupara á fætur öðrum koma hér í mark. Það er svo gaman að sjá líka fólk sem er að hlaupa saman, koma fagnandi í mark, leiðast í mark og við erum núna líka að detta í 58 mínútur inn í 10 km sem er líka skemmtilegt mark með að vera með að reyna að ná undir klukkutímanum. Hérna var ein hlaupageit hérna í mynd, hann Sigurður sem er búinn að vera að hlaupa í bara síðan ég man eftir mér. Ég er búinn að fylgjast með honum í svo mörgum hlaupum. Hérna er einn sem er með eitthvað svona hangklæði utan sig, bera ofan og með sleif og Airpods. Þetta er mjög áhugavert nú. En krakkar mínir, það eru sko búið að safnast 2 milljónir síðan ég talaði við ykkur síðast hlaupastyrkinn. Við erum komin í 278 milljónir og það er svo gaman að sjá þessu tölu hækka. Við elskum að sjá þessu tölu hækka og ég minni á það að það er ennþá hægt að heita á hlaupara þó að hlaupið sé hafið og ég held að sé alveg útdægn í dag. Þannig ég vil sjá þessu tölu hækka enn meira. Farið inn á hlaupastyrkur.is, veljið ykkur hlaupara, veljið ykkur málefni. Það er nóg úr nægu að taka, skal ég segja ykkur. Og ég vona að við náum að sjá þessi tölu bara hækka. En talandi það, þá er kannski gaman að sjá aðeins hvernig maraþonið stendur af því að það er 2 korter síðan að þau lögðu af stað. Þið sjáið hérna á skjánum hvar þau eru. Þetta er komið ansi langt, þannig að fremstu hlauparar eru komnir í kringum 28 til svona 34 kílómetra og þetta er magnað. Ætli þau séu ekki bara komin einhvers lengst út í bæ, koma svo aftur hérna Sæbrautina tilbaka, þannig að við fylgjumst líka með þeim þegar nær dregur. En ég ætla að skoða hver er fremstur. Það er Mar Mengot frá Spáni. Hann er fremstur, Marion Tíbar og þetta er kvennamegin. Já, Mar Mengot frá Spáni, hún er frá Spáni. Marion er önnur og Annette þriðja. Fyrsta íslenska konan í heilu maraþoni er Kristjana Pálsdóttir. Hún er mjög dugleg að hlaupa einmitt.
hálf og heil maraþon, hefur farið út allan heim líka að hlaupa og ég hef aðeins verið að fylgjast með henni þar, þannig ég var mjög spennt að sjá að hún væri hérna á blaði, af því hún er bara í no man's land eiginlega hérna af Íslendingunum. Hún er bara umkringd erlendum hlaupurum. Ég held að erlendir hlaupararnir séu líka oftast spenntastir fyrir að fara heila maraþoni, koma hérna, fljúga á þessa eyju sem við búum á og taka þá lengstu vegalengdina og njóta borgarinnar í botn. Karlamegin þá erum við með Michael Bittmann og svo annar er hann Arnar Pétursson, okkar allra besti. Hann á brautarmetið í þessum, eða hefur hraðasti Íslendingurinn í Reykjavík Maraþon Íslandsbanka á tímanum 2:23. Þetta var árið 2019, þannig það er komið svolítið tími síðan. Það er spurning hvort hann nái að bæta þetta. Hann var kominn, skal ég segja ykkur, 36,6 km þegar á 2:07 og sýnist mögulega hann þurfa að fara að gefa aðeins í. Þetta splittin eru þar nóga splitttímum inn á korsa.is, þannig fyrir ykkur sem langar að fylgjast með þá getið þið fundið ykkar hlaupara þar og flett viðkomandi upp, bara muna þetta er bæði í almennum og keppnisflokki, þannig að maður er að velja réttan flokk þegar maður er að leita sínum hlaupara. En það er virkilega spennandi að sjá hvort hann nái að klára hér á sínum hraðasta tíma þá í þessari braut eða þá sínum hraðasta tíma bara í maraþoni sem er 2:19. Þannig að en Arnar Pétursson er virkilega svona skemmtileg hlaupari, hann getur farið hratt og langt, hann getur farið hratt og stutt. Þannig að það er einhvern veginn, maður veit aldrei hvernig hann svona performar þegar hann mætir í hlaup. Af því hann er með oft bara með ás í ermi, sko. Getur púlað alls konar og koma manni óvart og við höfum gaman að því. En eins og ég nefndi áðan, þá erum við búið að breyta aðeins brautunum. Þannig í rauninni, það má segja að öll þau sem að vinna í dag er í rauninni að eignast brautarmet. Af því að það er fínt að hafa kannski hinn á tíman sem einhvers konar viðmið, en þetta er sannarlega glæný braut, nýtt start, nýtt endamark og ný lúppa, ný átt í heila. Þannig að þetta er líka að vera mjög gaman að heyra hvernig þessi braut reynist hlaupurum, af því að allavega fyrir mitt leyti, búin að vera í endamarkinu og í rásmarkinu, þá er þetta mjög skemmtilegt svona. Og þið sjáu hérna hvernig fólk er að koma niður Geirsgötuna, hleypur inn í átt að Arnarhóli og getur þar hitt fólkið sitt. Þannig að þetta lofar virkilega góðu. Þannig að já, ég held að við ættum bara líka að vera svolítið dugleg að fylgjast með maraþonhlaupurunum, af því að allt í einu, skal segja ykkur, þá munum við bara vera mætt. Michael Bittmann, hann er búinn að hlaupa 40 km. Það er næsta splitt sem við myndum fá hjá Arnari líka, en ég er mjög spennt að sjá hvenær hann dettur inn í það. Beint á eftir honum mínútu, 1,5 mínútu á eftir honum er Silvius Dosia, en hann vann hér 2023 heilmaraþon segi ég, og ég ætla að fá upp, ég var búinn að og hann var þriðji í fyrra á 2:32, þannig að þetta er virkilega góð grúpa sem er mætt í hlaupið. Og á meðan við erum að bíða eftir maraþonhlaupurum, þá er nóg af öðrum hlaupurum sem eru að detta hérna í marki, bæði í hálfu maraþoni og í 10 km. Fólk er að færa svona góðan endasprett hérna í lokin. Þú kemur hérna, sérð markið er risastórt líka. Það er lífið eins og þessi stærra enn síðustu ár. Þannig að þú getur svona hlaupið og reynda að ýta þér áfram með að horfa bara á markið. Mér finnst það mjög fínt. Þegar maður er að hlaupa sæbrautina, að hugsa bara þegar ég kem að hörpunni, þá er ég bara komin í mark. Og ég hvet líka fólk sem er á leiðinni niður í bæ að koma, taka móti hlaupurunum sínum, af því það er svo gaman að fá stuðninginn þegar maður er búinn að hlaupa, og sérstaklega fólkið sem er að hlaupa í þessu veðri í dag. Þetta er alvöru veður sem við erum að fá. Fólk fær hérna álteppi til að vefja utan um sig eftir hlaup til að halda sig kannski smá hita, og svo vona ég bara að fólki fari í góða sturtu, bað, pott, gusu, jafnvel, gusa sig í gang og fái hita í kroppinn og
mæti svo hrest í bæinn í kvöld í prógrammið sem hér á Menningarnótt. Þetta náttúrulega bara hátíðisdagur og hægt að vera í bænum bara í allan dag. Hérna hún Hekla Sif, hún búin að vera mjög dugleg að hlaupa í sumar. Eins hún líka Hyrox athlete, þannig að spurning hvernig munurinn fyrir hana að hlaupa svona án þess að þurfa alltaf að taka ykkur æfingar inn á milli. Þetta er svona aðeins öðruvísi að þurfa að halda bara tempó allan tíman. En við vorum með hann Baldvin Þór Magnússon í spjalli áðan. Hann var að taka 10 km, hann vann 10 km hlaupi í ár og í fyrra líka. Og eins og þið sjáið hér, við erum að fá upp mynd á skjáinn af maraþonhlaupinu. Þetta er Sæbrautin, þau sjáðu, þau þurfa að taka smá lúpu að hörpunni og svo smá í kring meðfram í rauninni höfninni þegar þau taka beygju og taka svo örlítinn endasprett af markinu. En þetta er fremsti punkturinn þá Michael og eftir honum það Arnar. Það sjá hvort að splitti hans dottið inn, sýnist ekki en það fer örugglega alveg að gerast. Og svo það Silvius Dossia sem þarna rétt á eftir Arnari. Þannig að þetta er æsispennandi. Ég er búin að hlaupa alla Reykjavík í öll hverfi, næstuð í öll hverfi og taka út borgina og ég vona svo sannarlega að fólki í hverfunum sem hefur ekki lagt leið sína niður í bæ eða á Sæbrautina hafi staðið fyrir utan og fundið góðan stað í brautin einhvers staðar í bænum til að hvetja, því að eftir að maður fer og skilur við hálfmaraþon hlauparana þá verður maður svolítið í no man's land. Maður í frekar miklu þögn, það er ekki mikið að frétta kannski í hverfunum á meðan að í 10 km leiðinni í Vesturbænum út á Nesi og allan Grandan að þá er mjög mikil stemning. Það einhvern veginn, maður þarf ekki eins og setja upp AirPodsin, maður bara í stemning allan tíman og tekur það inn og meðan það er ekki alveg svona gott í 42. Þannig að við erum mjög spennt að sjá Michael koma í mark. Og við horfum á fólk á meðan við erum komið marg, sjáið fólk fagna, endarsprettur. Þetta er svo gaman. Svo stundum, ég hef líka verið að vinna með það að þegar maður komin á þennan stað, maður kannski ekkert búinn að keppa við neitt allan tíman og allt í einu þarna finnum maður keppnina. Þarna er ein lauma þarna á milli. Þetta er fyrst í maraþoni mættur, Michael mættur sýnist mér allavega borðin settur upp og mér sýnist hann vera kominn þarna eða hvað. Við erum aðeins að fá skýrar þarna hvort hann sé mættur. Nei, ég veit ekki alveg móti hverjum að var að taka þarna en fyrsti maraþonhlauparinn ætti að detta í mark. Fólk byrja að stilla sér allavega upp og ég er mjög spennt að sjá hver lokatíminn verður hjá Arnari. Hann var 2:19:14 í 40 km-unum og ég ætla að vona að við sjáum allavega undir 2:27 eitthvað svoleiðis. Virkilega sterkur hlaupari. Arnar hefur svo verið að færa sig upp í lengri götuhlaup en heilt maraþon en það er 100 km götuhlaup. Hann er Íslandsmeistari í því, fór í heimsmeistaramóti líka í því og er á leiðinni aftur heimsmeistaramóti. Ég held að hann langi bara að verða heimsmeistari í því. Þetta er svona nokkuð ung vegalengd og það er mjög gaman að sjá hvernig honum gengur að ná því markmið. Þetta er meira en helmingi lengra en í dag. Þannig að hérna kemur hann. Þetta er Michael Bittmann mættur. Hann er kominn í mark 2:21 með kransinn góða, þreyttur á því. Geggjaður. Michael Bittmann frá Austurríki kominn í mark. Búinn að vera, ég held að hann hafi verið að leiða mestmegnis allan tíman hlaupið, búinn að vera fremstur. Þetta er svona með þessar lengri vegalengdir, þá kannski dreifist aðeins meira úr hlaupunum. Þú ert kannski meira einn og sérstaklega þarna þá ertu einn og þú ert meira saman með
kannski ekki stuðning í brautinni allan tíman, þannig að þetta sko, maður þarf að hafa virkilega harðan haus þegar kemur að þessu. En svona bara ykkur til fróðleiks, þá líka gaman að rifja upp hver það sem á Íslandsmetið í heilumaraþoni. Það Hlynur Andersson sem á metið þar, 2:13:37 sem hann náði 21 og ég veit hann ennþá að reyna að bæta sig í þessu. Hann kom hérna í fyrra hljópi heilumaraþoni þá og virkilega gaman þegar við fáum þessa sterku íslensku hlaupara í hlaupin hérna heima. Það gefur svo mikið og kvennamegin þá það Marta Ernsdóttir sem á Íslandsmetið þar, 2:35:15. Það síðan 1999 og treystu mér, ég veit að Andrea Kolbeinsdóttir búin að vera að reyna að ná þessu líka. Þannig að hún ekki hætt, hún ennþá, hún ætlar að ná þessu og hún mun gera það. Þannig að Marta Ernsdóttir á í rauninni bæði maraþon og hálfmaraþon en býður bara. Hún á líka Íslandsmetið í 10 km. Þannig að þetta er statement, myndi ég að segja. Á meðan að Hlynur, hann með Íslandsmetið í heilumaraþoni, Íslandsmetið í hálfmaraþoni, 1:02:30 og svo það Baldvin sem er með 10 km 27:40 frá því í Valencia núna í janúar. Og ég bara hlakka til að sjá hvernig hann gengur í 5.000 metrum eða 5 km hlaupinu á heimsmeistaramótinu núna í Kaupmannahöfn eftir 4 vikur. Og eins og hann sagði hérna áðan í viðtali þá bara stóra markmið hans er að reyna að komast á Ólympíuleikana 28 í LA. Sjálfsögðu viljum við sjá hann þar og það verður mjög gaman að fylgjast með undirbúningnum og bara aðdragandanum í að reyna að ná inn þar tímamörkum og hvernig þetta virkar allt saman. Þetta er svolítið flókið, þú ert að ná okkur tíma, þú ert að ná að performera á réttum tíma, réttum stað. Þannig að við fylgjumst spennt með Baldvini. En hér sjáum við fólk vera að gunna í mark og komin 2:24 hérna á klukkuna. Hérna er fólk að taka góðan endasprett. Það er spurning hvort það styttist í Arnar Pétursson sem er annar sem stendur í maraþoni en Michael Bittmann var fyrstur, kominn í markið á 2:21:36 og Silvius Dósía er hérna eftir Arnari 2 mínútum. Þannig að spurning hvort eitthvað breytist á það lokametrunum. Ég held að þurfi eitthvað virkilega mikið að fara úrskeiðis til að eitthvað breytist. En eins vona ég líka að Arnar fái smá space hérna til að taka góðan endasprett af því hér eru margir að koma í markið í hálfu maraþoni og hérna sjáum við blöðurnar ef að þið eru að velta fyrir ykkur hvað það þýðir. Mennirnir, konurnar sem eru með blöðrur upp úr rassinum á sér, þá eru það tímastjórar eða hraðastjórar. Þannig að ef að þú ætlar að reyna að ná okkur með ákveðnum tíma, kannski þessi klassísku tímar undir eitthvað svona 1:50, 2:30, eitthvað svona, að þá er búið að stilla upp í hólf. Þannig að þú getur hlaupið með þessu. Fólki áttu raunin ekki þurfa að líta úrið þitt og þá munum við koma þér yfir línuna á þessum tilsettum tíma. Og eina sem þú ert að gera er að hlaupa með þeim frá A til B. Þannig að þetta er mjög sniðugt, mjög þægilegt og það er, vitið hvað er enda skemmtilegra? Það er að taka fram úr blöðrunum svona síðustu metrunum. Það er eiginlega best sko. Kannski ekki vinsælsta típan, en það er mjög mikið stemning á svona ok, ég átti aðeins inni. Sjá hérna fólk koma á endaspretti, hérna er fólk líka að hlaupa saman. Hér er fólk að hlaupa sýnist mér fyrir bítunum við. Ég er að fá hérna í eyra Arnar er að koma í mark. Leifum þessu myndefni þá að rúlla, þannig að við sjáum hann koma á harða spretti. Þarna er hann mjög léttur á því, stoppar, kissir, knúsar, engan tími í þetta. Ég held að sé að njóta þetta. Ég held að sé að njóta en ekki að þjóta. Mér sýnist það. Þarna er hann léttur í spori, léttur í lund. Arnar Pétursson sem að á brautar með Íslendinga í heilu maraþoni í Reykjavíkurmaraþoninu og hann er í öðru sæti í dag, Arnar Pétursson á tímanum 2:27:02. Frábær tími.
sýnist hann samt hafa einmitt allavega verið slakur hérna síðustu metrana. Ég sá ekki betur og vona bara að þetta hafi verið gott dagsverk hjá honum. Þar á eftir það Silvius Dórsía sem er á eftir honum. Spurning hversu langt það í hann. Hann var síðasta splittið var hann 2 mínútum á eftir. Þannig að það verður mjög gaman að sjá hvar hann lendir í hvort hann ná hérna undir 2:30. Hann hefur smá tíma í það. Og að meðan að hálfmaraþonhlaupar þeir sjáu þig, hvar Halli? Ég er búinn að finna hann, þeir eru að leita að koma hér í mark. Og mér sýnist styttast í Silvíu og svo ætlum við að fá viðtal við Michael sem vann heilt maraþon karlamegin og ætlum að fá að fara aðeins yfir hlaupið með honum. Það er nægu að taka, skal ég segja ykkur, 42 kilometrar alla Reykjavík. Parkinsons-samtökin og hún að koma hér í mark. Gunnlaugur Hlynur Birgisson fyrir einstök börn. Sigurrós Jóhannsdóttir fyrir Reykjadal. Vilhjálmur Karl Nordahl í fyrsta hálfmaraþoninu sínu. Eða kannski ekki gæmst í fyrsta, en hann leikur fyrir Gleimrey. Og hann vil heiða minningu strafsins þeirra. Sáuð þess einfalt. Styrkja félagi sem hann styrkir fjölskyldur í þeirra ræðilega erfiðu aðstæður. Arinbjörn Rögnvaldsson fyrir ljósið. Elínós Hjartardóttir, hún leikur líka fyrir ljósið. Sæl aftur, hingað kominn góður gestur í settið og við viljum aftur að skipta yfir á ensku. Michael, hi, welcome, congratulations. Thank you. Maybe just first, how do you feel after this marathon run? Yeah, it was a very cool race. I like this Icelandic weather. Did you like it? It favored my running. I like it very cold and icy. Okay. So was it what you expected, or was it more windy? Yeah, a little windy today, but all in all, it was great. Okay. So first and foremost, congratulations, 2:21:36. It's a great time. Was it what you planned for or hoped for? It was a personal best and more than I hoped for. Yeah. Nice. In this condition, it's very nice. So how did you prepare for this run? Yeah, classic marathon block, 3 months, and yeah, running since 3 years, more than 160K a week, and yeah. Wow, that's a lot. Is this the last run of the season, or do you have anything more scheduled? No, I've planned 2 more marathons, Chicago and Valencia this year. Valencia, I think a lot of good Icelandic runners will be there. Yeah, so I hope for sub to 20 there. So okay, nice. This is my goal. Nice. Is this like, when did you start running? Did you start with the long runs, or did you come through the shorter runs and then start going longer? Started gradually with maybe a lot for beginners, but around 60-70K, and increase gradually to 160. Yeah.
and yeah. But do you also participate in 5K runs and 10K like? Yeah, mostly half marathons and marathons. Nice. Anything else that you're doing here in Reykjavik or just the marathon? Yeah, we're doing a small road trip around the island after that next week, so I'm looking forward to that, yeah. Nice. Any more runs in Iceland? I don't know, maybe, but it's far travel, so I don't know. Yeah. You're from Austria? Yeah. Do you live there? Yeah. And are you training in the mountains there or more just... No, more in the flatter region, so I live mostly in Vienna. Yeah. So there's good conditions for training most of the year. Maybe a little bit warmer than here? A little bit warmer, it was 35 last week, so degrees, so maybe good training there. Do you think you will come back to Iceland and run in the marathon? Maybe someday, but not that competitive, maybe. Maybe try to travel more, try other, yeah. But thank you for coming today, Michael. Thank you for having a chat with me, and congratulations. Thank you. Að koma í markið inn með gæs í hópnum og ég get sagt ykkur það að hún ekki venjuleg gæs, hún langflottasta gæsin. Agnes Jóhannsdóttir og maraþondagurinn rétt að byrja því nú tekur við næsta lista, La Dolce Vita. Eigum við ekki að segja bravissima, Agnes! Geggjað! Og mér sýnist þetta partí að hafa vel af stað, en nú byrjar verðlaunaafhending fyrir maraþonkarla og ég vil biðja ykkur að klappa fyrir sigurvegarunum Mikael Wittmann sem hljóp á tímanum 2 klukkustundir og 21 mínútur og 36 sekúndur. The winner, Michael Wittmann. Í öðru sæti Arnar Pétursson á 2:27:02 og í þriðja sæti Sigríður Stoita á 2:29:09. Sigurvegarar í maraþonhlaupi Íslandsmóta 2026. Til hamingju! Árni Hrafn Hansson, hann kominn í mark fyrir Örninn. Sigurður Jósef Árnason, þakkvipur fyrir riddara kærleikans, fyrir Bryndísi Klöru. Og hér komum flottir ljós, flottir hlauparar í mark. Alexander Kiljan Helgason. Það hérna bræður sem eru með hjarta úr gulli. Þeir hlaupa sem nokkrum vinum fyrir pappa vinar þeirra Ísak sem að glýmur við alvarlegt krabbameini. Alexander Kiljan og Kristoffer Karvar eru líka að hlaupa í minningu elsku ömmu, en hún bjó á Hlíðarbæ sem dagskröð fyrir fólk með heilabilun. Og svo eru líka að hlaupa fyrir afa Gísla sem hugsakshetjan þeirra. Til hamingju strákar.
Já, gott fólk, það er svo gaman að vera hérna með ykkur og... Já, alveg. Já, gott fólk, það er svo gaman að vera hérna með ykkur og það er svo gaman að sjá töluna undir hlaupastyrknum hækka. Ég vildi að ég væri bara að græða svo mikið pening hverjum degi. 2 milljónir síðan talaði við ykkur síðast, það er svona kortir síðan. Það er líka að það getur safnast fljótt saman og þetta er sama gamla klísjan, margt smátt gerir eitt stórt. Ég var hér að spjalla við sigurvegara karlamegin í heilu maraþoni. Hann er bara hérna í smá fríi svo framvegis og ætlar svo að halda áfram að keppa í maraþonum víðsvegar heiminn. Kannski kemur hann aftur hérna. Ég held að sé alveg að skora á hann í það, en þetta er frábær tími. Hann var að ná sínum besta tíma hérna í dag. Við erum svo bara að bíða eftir að fá fyrstu konu í mark. Hún Mar Mengot frá Spáni og svo eftir henni er það Marion Tíbar og Annette. Þannig að þetta er virkilega spennandi. Ég held að það sé frekar stutt á milli þeirra hérna mögulega, já, í svona seinna hollinu. Það er svona nokkra mínútur sem skilja þeirra og mjög spennandi að sjá hver verður í þriðja sæti. Það er Annette Læstad frá Noregi sem er þriðja eins og stendur, en 2 sekúndum á eftir henni er Megan Rose frá Bandaríkjunum og þar á eftir kemur Kristjana Pálsdóttir sem er fyrsta íslenska konan. Ég sé allavega að það vera að undirbúa borðan í markinu, þannig að það þýðir bara eitt að það styttist í sigurvegara. Sigurvegarinn í maraþoninu fær svo svona krans líka eins og sáu að hann var með hann Michael var með hérna í viðtalinu hjá mér á hausnum og þetta er svona alltaf sama ákveðið lúk sko að fá og svona statement að vera með kransinn. Þá vannstu maraþonið, það er alvöru. Ég er mjög spennt að sjá hver lokatíminn verður hjá Mar Mengot. Ég er að reyna að spotta hana í útsendingunni. Það eru rauð númer hjá maraþoninu, held ég, maður sjá. Ég væri líka alveg til í góðan endarsprett þarna sko. Þið sjáu hérna fólk er að koma, fólk er búið að rífa sig úr, þú veist, það er ekki svona gott veður en það má allt í maraþoni. Það er sem ég segi, og hálfum maraþoni. Þetta er svo gaman og þetta er svo erfitt, guys. Ég bara hérna ná góðri mynd, pósa vel hérna. 3 að koma saman hérna, allir í fjólubláu greinilega safna saman. Ég mun heyra það í kallkerfinu þegar hún kemur. Rakel sem kennir hérna, hún sér það að rífa upp stemninguna og búin að halda stemninguna hérna gangandi í allan dag. En eins og ég sagði áðan, þá erum við í rauninni með nýja braut í öllum vegalengdum, en hún breyttist hvað mest í heilu maraþoni þar sem maður fer inn í sæbrautina og svo tekur maður lúpp alla borgina og kemur svo aftur og tekur sæbrautina tilbaka og það er betri hluti sæbrautina sem maður fær þá að enda á sem er rauninni örlítið niður á við. Þetta er svona hérna smá upp í móti hérna fyrir leiðin rauninni frá Hörpu og út sæbrautina. Þannig að það er búið að breyta brautina, en rauninni allir sem að vinna hér er að ná brautarmeti og setja standardu fyrir næstu hlaup sem að er alltaf mjög gaman. En brautarmetin eru 2:34, 35 segi ég í kvennamegin í hérna heilu maraþoni, þannig að við sjáum að það er ekki að fara að nást inn í dag. Sýnist maður sjá það að fá að skoða aðeins upplýsingarnar inn á Korsa. Hún er ekki komin í mark allavega, þannig að ég þarf ekki að ágjör af því að missa af henni og ég treysti á að heyra það bara í kerfinu. Af því að það er núna mjög strolla fólki, bara mikil strolla fólki að koma í markið og hérna þannig að maður þarf að svona spotta vel hverjir eru í heilu, hverjir eru í hálfu, hverjir eru að taka lokasprett. En við ætlum að fá svo skemmtilegt viðtal hérna á eftir við bankastjóra Íslandsbanka, þannig að ekki fara langt og við ætlum að koma inn eftir örskamma stund aftur í viðtal og svo
líka að fylgjast með hvenær hún dettur inn á mark. Ég ætla bara að fá að leyfa þessu að lifa hérna myndefninu í smá tíma og á meðan við bíðum eftir fyrstu konu í heilu maraþoni. Og það styttist í fyrstu konu í maraþonhlaupinu og við bíðum spennt en að sjálfsögðu fögnum við hverjum einasta hlaupara sem kemur hér í mark. Það er ómögulegt að kynna alla inn með nafni þannig að við verðum að klappa fyrir þeim öllum. Daniel Raffn er að hlaupa glæsilegt söfnunarhlaup fyrir Samhjálp. Hér eru flottir kappar að koma í mark. Í hálfmaraþonhlaupinu Jay Dean og Randy Peterson. Helga Melsteð, Valdís Gunnarsdóttir fyrir göngum saman. Og Alexandra Sæbjörn fyrir Barnaspítalasjóð Hringsins, flott söfnun til hamingju. Rúnar Andrjú fyrir minningarsjóð Hjarta Ísleifssonar. Og Ásgerður María fyrir Píetasamtökin til hamingju. Hilma Karlsson fyrir börn með krabbamein. Kristín Inga fyrir Alzheimer-samtökin. Svanhvít Sigyn Ármann fyrir Geirey. Ólafur Gretar Glastonbury fyrir börn með krabbamein. Og Sigurður Kárasson fyrir MS-félag Íslands til hamingju. Daði Loftsson! Ég gleymdi þér ekki til hamingju. Sumir hlaupa svo hratt að maður missir af þeim. Hér eru fólk að koma og rosa út af einum hönd í hönd. Þetta er svo gaman. Já, gott fólk. Ég kom með góðan félagsskap. Blessaður vertu, kæri bankastjóri. Bless og sæl. Gleðilega hátíð, segi ég bara. Já, takk sem leiðis. Þetta er meira hátíðin. Þetta er geggjað. Ég ætla bara fyrst, þú varst að klára hlaup. Já. Hvernig var? Þetta var geggjað. Ég bjóst til að vinna miklu meiri vindur. En þetta var bara þægileg gola á ægisviðinni. Já. Og það bara rættist úr veðrinu. Það er mjög oft svona, spáin er dálítið erfið, en svo er alltaf betra veður en spáin. Einmitt. Þetta er bara, við segjum bara alltaf bara, þetta er fullkominn hlaupveður. Já, algjörlega. Það er bara gott að segja það bara. Það er vísindilega sann á mér þess að það besta hitastig er 12 gráður. Já. Og það er nákvæmlega þannig í dag. Ó, yes, takk fyrir að koma með þessa staðarinn fyrir mig. Einmitt. Hvernig hefur þú verið duglegur að taka þátt í þessu hlaupi? Já, ég hleyp eiginlega öll ár. Já. Held ég síðustu 20 árin að dána. Einmitt. Ég hef nú verið einhvern veginn 10 kílómetrum, ég hef hlaupið 21 líka nokkru sinni. Já, geggjað. Náður einhverjum bætingum í dag, eða hvernig var uppleggið og planið? Ég sett með alltaf það markmið að ég var hlaupa undir lífaldri. Já. Ég var 50 ár og ætlaði svona að hlaupa undir 50 mínútum. Já. Reyndar ætlaði ég að snúa klukkunni og fara enda á hraðar en meiddist aðeins fyrir hlaup. En náði á 49, þannig að ég er mjög ánægður með það. Herðu, geggjað. Þetta er mjög sniðugt. Þú fær alltaf mínútu með hverju ári. Markmið sem eldist með manni. Já, þetta er frábært. Kannski bara svona, hvernig er að sjá, þetta er náttúrulega risastórt hjá ykkur í Íslandsbanka og hvernig er að sjá þetta svona að koma heima saman, allir mættir í starti, allir mættir í markið, risastórt hlið hérna, bara hversu virði er þetta hlaup fyrir ykkur? Þetta er náttúrulega bara algjört ævintýri á hverju ári og svo gaman að sjá því svona, veðrið aðeins erfitt en það er bara að mæta allir, ekki þess en allir með gleðina, 16 manns taka þátt
Ég var aðeins hræddur það að þeir sem var að hvetja myndu halda þessi bara undir sænginni. Það var aldrei ekki. Ég aldrei segist marga að vera að hvetja. Og stemningin í Ríkæja, Lindabraut og út allan bæ, þetta er alveg bara einstök. Já, og eins og sér á skjánum þá búið að safnast rosalega mikið á hlaupastyrk. Heldur betur. Hvað það er hægt að heita ennþá. Hvað segir fólki sem á eftir að kannski, með smá ennþá inn á bankareikninum og hefur smá aukakast til að setja inn á sinn hlaupara? Bara endilega því sem að getið og það er þetta sem opnið fram á mánudaginn allavega og það heldur áfram að tikka inn og það er frábært að ná 300 milljónum. Er það ekki? Það er búið að frá fyrra frá uppáðum og safnað 2000 milljónum, 5 miljónum og hérna er á bætast við eitthvað 300 núna og þetta er alltaf gríðarlega mikill styrkur fyrir góðgerðarfélagið. Þetta sjáum þau hérna fjölmuna og brjálu stemning hjá þeim með allir hlaupabrautinni og ég heyri það er svo mörg góðgerðarfélag sem bara algjörlega reiða sig á þetta og þetta er það sem þau fá mest út úr á hverju ári og heldur mörgum bara gangandi, þannig að bara hvert allar að taka það. Já, sammála, tek undir það og kannski bara að lokum, hvað tekum við í dag? Herru, núna er bara að velta ykkur bæinn, fá sér eitthvað aðeins að borða og aðeins að teygja. Já. Svo ég ætla það er mikið Íslandsbanka fólki í götunni, þannig að það er mikið fólki að spjalla við og svona. Já, svo bara njóta dagsins, eins og aðri. Bara njóta dagsins, til hamingju með gott hlaup. Ég hlakka til að sjá þið koma þá hvað, 50 eitthvað á næsta ári. Já, undir 50 eitthvað. Við erum bara engin pressa, en samt smá, búin að setja þetta yfirlýst markmið. Já, algjörlega. Opnum markmið. Takk fyrir að koma í spjalltíma mín og njóttu dagsins. Einnilega ekki, takk fyrir mig. Já, þetta var, við erum búin að fá mjög mikið af góðu fólki hérna í sett til okkar að spjalla og við erum ennþá eftir að fá til okkar góða gesti hingað. Við áttum eftir að segja frá því að Mar Mengold frá Spáni, hún kom í mark 2:41:59, rétt undir 2:42 og við reynum kannski að ná á hana hérna eftir. Sjáum hvernig það fer. Það er rosa mikið af hlaupurum núna að koma í mark. Þetta er mark bæði í 10 og heilu og hálfu. Af því núna er líka almennu flokkarnir líka að koma, þannig að þetta er biluð stemningina hjá okkur. Svo núna eftir skamma stund þá fer skemmtiskokku í gang. Það er á háskólasvæðinu, þannig að og þá eru allar vegalengdir, skal ég segja ykkur, komnar af stað. Þetta er svo trillt, maður er bara, þessi dagur er loksins komin, þetta er einn skemmtilegasti dagur sumarsins. En við getum ekki verið í þessari útsendingunum að það væri fyrir góðara styrktaraðila og bankastjórinn okkar allra myndist hérna á að fara að teygja. Það er nefnilega teygjusvæði hérna í boði teygja. Það er hérna aðeins lengra, þannig að þegar maður kemur í markið þá getur maður farið aðeins lengra, fundið teygjusvæðið og farið hún liðleika Lilja, hvorki meira en minna, að stjórna teygjum. Ég held að ég muni seint kalla mig liðleika Bibbu, en liðleika Lilja má bara eiga þetta hérna, nafn alveg, allavega fyrir mitt leyti. Finnst gaman að koma að því að sko það eru 16.000 manns skráðir í hlaupið í ár og fyrsta skipti sem að hlaupið var haldið þá voru 214 skráðir, þannig að þetta er búið að svona
cirka 80 faldast. Þú veist, það er örugglega bara 240 einmitt í þessi skoti sem við erum að horfa á hérna, þannig að þetta er alveg klikkað hvað við erum að orðin hlaupaóð þjóð og peningaóð, af því að núna er ég að sjá hlaupastyrkinn hækka og hækka og hækka, 281 milljón komin og eins og kom aðeins inn á áðan, þá skiptir þetta góðgerðarfélögin rosa miklu máli. Mörg góðgerðarfélög treysta á þennan stuðning og bara nota þetta í þeirra starfsemi og eru kannski treysta svolítið mikið á þennan stuðning, mæta svo í brautina, vilja vera áberandi, vilja þakka fyrir sig eins og þau geta með að hvetja sína hlaupara áfram. Og ég man bara þegar maður hleypur og er sérstaklega merktur að þá fær maður alltaf ekstra mikinn stuðning þegar maður hleypur svo fram hjá góðgerðarfélaginu sem maður er að hlaupa fyrir. Þannig þetta er svo ótrúlega skemmtilegur hluti af þessum degi og þetta hvetur maður áfram til að klára hlaupið. Það var einhver búinn að ljúga mér að kannski bara fínt að ég ljúgi því að ykkur líka en að maður fái rauninni ekki áheitin nema klári hlaupið. Þannig að þú veist, það er eins gott að klára. Ef maður er búinn að safna pening, bara yfir línuna, sama hver tíminn er. Það er aukaatriði. En þetta hlaup í ár er í 41. skipti sem að Reykjavík Maraþon Íslandsbanka er haldið. Þetta var haldið fyrst 84 og svo 22 hlaup í COVID, en þetta er einnig fjölmennasta götuhlaup landsins. Aðeins yfir tímasetningarna núna eftir 20 mínútur þá byrjar uppbytun fyrir skemmtiskokkið hjá Háskóla Íslands og svo klukkan 12 er það ræst. Þannig að ef að fólk ætlar að fara í það þá þarf að koma sér á svæðið og það er nóg pláss hjá háskólanum, það er hægt að finna sér stað þar til að hita upp á, þannig ég mæli með að hita vel upp. Það er svolítið kalt úti þannig að það er gott að fara vel heitur inn í hlaupið, ekki bara gunna stað og vera kaldur og stífur. Maður vill ekki slíta neitt sko. Þetta er búið rosalega gaman að sjá fyrstu hlaupara koma í mark. Við erum komið með fyrstu hlaupara í öllum vegalengdum, eigum bara eftir að fá næstu hlaupara kvennamegin í heilu maraþoni. Þar eru það Marion Tibar og Annette Leistad og Megan Rose sem eru þarna næstar. Þær eru svolítið í smá hnapp en þær eru sérstaklega nálægt hvor annari, Annette og Megan. Það eru 2 sekúndur sem skilja þær að. Þær eru basically saman og þetta er barátta pallsæti. Þannig að það er spennandi. Það er gaman þegar maraþon vegalengdin verður líka svona spennandi. Af því að, eins og ég segi áðan, þegar að vegalengdin verður lengri þá slitnar aðeins meira í kannski hópnum og þannig að það er virkilega gaman ef maður sér að fólk er svona samstíga, allavega fyrir okkur sem er að horfa. Ég veit ekki hversu næst það er að vera með einhvern andandi ofan í hálsmáli á sér, en það getur líka ítt manni bara áfram og farið hraðar. Svona aðeins maraþonið, eins og segðan, það er búið að breyta leiðinni, en það eru samt sko, á leiðinni eru sko alltaf 10 drykkjastöðvar og ég vona að fólk sé að nýta sér þetta, sérstaklega þegar orkan er orðin lítil, þá getur verið svo ótrúlega gott fyrir mann að fá smá aukanæringu, fá smá Gatorade, einhver góð kolvetni til að koma næsta. Oft þegar maður heldur að sé orkulítill, þá er maður bara aðeins að borða eða fá smá kolvetni til að koma hausnum aftur í gang. Þannig ég vona þess að nýta ykkur það, fá sér Gatorade, kolvetni í að drekka kolvetni er oft þægilegra heldur en að borða þau endilega þegar maður er móður. En ég ætla að fá til mín hann Ingvar sem er búinn að vera á flakki alla brautina, hans ég sett til mér. Mér langar líka bara að forvitnast hvernig stemningin er búinn að vera því að maður vaknar svona á þessum degi og maður sér veðrið og maður er eitthvað svona þú veist, ætli einhvern veginn er að koma út, ætli að sé bullandi stemning eins og öll önnur ár, en viti menn, mér heyrist hafa verið góð stemning og við ætlum bara að fara aðeins yfir þetta, ég og Ingvar saman. Hann ætlar að setjast aðeins hjá mér og við ætlum að fara aðeins yfir þetta, en það er oft talað að ég var að tala það næringu, það er oft talað í heilu maraþoni að sé svona ákveðin veggur, það 30 km veggurinn, þar sem maður getur kannski lent á smá vegg og þetta er svona þekkt skólabókadæmi, þetta er þekkt dæmi þar sem orkan er mögulega orðin lítill og þannig ég vona að þau sem eru að
lendi í því, bara næra sig. En ég kom með góðan gest hérna til mín. Ég ætla að kveikja á þér. Kveikt á mækniðinum. Geggjað, góð að vera komin. Það ekki? Velkomin í tjaldið. Já, takk. Sko, það var ógeðslega fyndið. Takk fyrir að koma til mín. Því fyrra, þá hitti ég ekki fyrir að hlaupið var alveg búið. Akkurat, nú eigum við allar smáttir. Já, og ég hitti þig líka fyrir og svo varst þú sendur einhvern veginn inn í braut. Hvernig stemningin búin að vera? Frábær, algjörlega, maður fær bara svona sting í hjartað og hérna, þetta er eitthvað svo gott og hérna það er allir svo peppaðir og það eru stórir hópar þeir að stækka ár frá ári einhvern veginn og hérna hópar búin að vera 10-11 ár á sama stað og er allir einhvern veginn að bæta við sem það svaka 280+ milljónir, þetta er rugglað og hérna fyrirtæki og hérna félag sem er að fara inn í húsnæði þurfa að geta allt sjálf, þetta er yndislegt og mér finnst líka skemmtilegt að sjá fólki sem er á götunni að bara hérna eins og Lindabraut og svona koma alltaf á sama staðinn og þetta á við fleiri götur sem að koma alltaf að styðja óað því hver að hlaupa, skilja, er ekki þetta að horfa okkur einn bara magnað, það er bara yndislegt. Þetta er svona orðnar smá hefðir, þetta er næstu þannig að ef maður var að hlaupa næsta ári og það væri bara einhver ekki á sínum stað, þá er maður bara að byrja, af hverju ertu ekki hérna? Hvað er Siggi Linga á 4, skilur, bara er hann fluttur, bara já, þannig að maður þarf líka, og líka ég held að þetta sé bara smá sko allir húsin við Lindabrautina segi ég, til dæmis. Þú veist, allir sem skrifa þegar það fara á sölu í fasteigna bara lýsinguna. Akkurat. Þú veist. Þetta er bara, þú verður trommusettur fylgir með. Akkurat, það er hljómsveit fyrir utan og mjög líklega DJ ekstra nála þér og hérna er að spila ykkur gömul Cure-lög, þetta er bara geðveikt. Þetta er bara til fyrirmyndar og hérna eins og Linkheim, skilur, sem búið að loka frá í gerð með sér reglur frá sko bara einhverju svaka nefndina Reykjavíkurborgar, Hildur Björnsberg frá að stimpla það að Linkheim, hann bara lokar, bara miklu fyrir en allir aðrir. Þetta er líka svo mikil orka sem maður sækir í fólki og sérstaklega ef maður er að fara af stað, en það getur verið hættulegt líka að fara á hrattasta af því að það er svo mikill æsingur. Þannig að maður það er svona, þetta er svona, af því að svo verður þetta minna og alveg ekki reitt kannski í smá tíma og svo kemur við aftur í bæinn í þessa stefningu sem er náttúrulega bara algjörlega þess verið. Þau ná að halda dampi þráttur einmitt svona bylgjur, skilur, það stoppar ekkert út á götu, þau halda öll áfram. Gefa sér kannski 5 sekúndur til að anda, svo bara halda þau áfram. Geggjað. Þú ert búinn að spjalla við góðgerðarfélögin, hvað svona kannski stendur upp úr þar? Eins og ég segi, bara aðalega krafturinn og koma finnur og sérstaklega þegar einhverjur í góðgerðarfélögunum eru kannski líka foreldrar eða hafa átt aðstandendur sem að mörgum tilfellum eru örugglega og já, maður finnur bara einhvern veginn þessi kraftur, það minnir mig smá svona á sólmyrkvanum daginn, skilja, þetta er eitthvað svona yfirnáttúrulegur kraftur sem ég hægt með að útskýra en það er eitthvað svona, það kemur samkennd, það kemur svona, við erum öll í sama liði, mér finnst það eitthvað svo, hér erum við öll í sama liði, skilja, hér erum við bara öll hlauparar, við erum öll hérna að hlaupa fyrir eitthvað magnað, ég er að hlaupa skóm, ég er klár, ég er fyrir skemmtiskokk, verður ekki missa því, en hérna, og ég hótist nátt alltaf, ég verð ekki ráðinn í þetta, þá hleyp ég, en haldið árum að ráðinn en þá hleyp ég bara, skilju, það er ekkert mál, ég get alveg hlaupið skemmtiskokk, sérstaklega í þessum stundluðu skóm, en hérna, já, mér finnst það bara magnað, ég er bara, og gaman að sjá keppnisliðina líka, hún er auðvitað stígu upp einhvern veginn, þú veist, 3000 erlendir hlauparar, þetta er bara, það er erfitt að lýsa þessu einhvern veginn út af því. Þetta er bara stærsti einstaki íþróttaviðburður á einu blett á Íslandi. Þetta er þá, þetta er fjölmennasta hlaupið, þetta eru líka margar vegalengdir og í mörgum borgum er búið að skipta upp heilum og hálfum maraþonum í sundur þannig að en hérna erum við með þetta allt saman og á þessum stóra bara líka náttúrulega menningarnótt þannig að þú veist, þetta er bara svolítið dagur miðborgarinnar, myndi ég segja sko, þannig að þetta er bara svo gaman einhvern veginn, maður getur bara mætt hinga klukkan 8, bara verið. Hér ætla ég bara að vera, skilur ég ætla ekki að fara neitt, það er ekki að fara neitt sko. Og helst að mæta svona 7 út á lokunum, skilur það bara að finna stæði einhvers staðar. Finna besta stæði. Já, bara í einhvers staðar heima í einhverjum, bara leggið þar. Þannig að hérna, bara að þú finnur þetta, ég meina að vera hér bara, það er allir svo glaðir í þessum gildu skikkjum, þetta er mómentið sko. Ég veit að fá medalju, það er líka ánægilegt sko. Og þeir voru að segja mér þetta á brautina á henni svo við Eiðskrandan, það eru fleiri keppnislauparar að stoppa þess að grípa með sér drykki og svona einhvern veginn, ég veit ekki hvort það sé eitthvað vítundavakninga að þurfa að drekka eða eitthvað á leiðinni, ég veit það ekki en þú veist að fólk var alltaf að taka, það var bara allt búið mörg 100 drykkir fóru bara strax það er bara magna, svo var þetta bið fyrir utan eitt sal þetta líka, en bara stemningsskilur. Það þarf að huga ýmsu þegar maður er að hlaupa svona hlaup og er að dæla einhverju skrýtnu í sig kannski líka. En
já, þetta verður mjög gaman líka bara að fylgjast með, það eru nefnilega oft líka gönguhópar og við höfum séð fólk vera í svona livrubúningum og fólk er að hlaupa líka saman, sem eru að hlaupa kannski með félaga í hjólastólum og annað, þannig að þetta er svo fallegt og eins og þú segir, maður verður eiginlega bara svolítið meir svona við að horfa á þetta, sko. Þetta er bara sem samkennt og já, það er erfitt að setja þetta í orð en við erum að reyna það. Já, við erum að reyna okkar besta, en þetta er búið að vera ótrúlega gaman að vera hérna með ykkur í dag og að fylgjast með hlaupurum og mér finnst eiginlega bara galið að það þarf ekki nema að snúa myndælinu bara smá, það er alltaf bara 1.000.000 hlauparar mættir, það er kannski ekki 1.000.000 en það er margir hlauparar. Mörg þúsund, 20.000. Og maður fær að sjá þau hérna á endasprettinu þar sem bara horfa á markið, horfa á okkur tíma og eru bara, jú, ég ætla að ná hérna 10 km undir 2 tímum eða marathon undir 3 var líka núna þá bráð. Þetta er svona ákveðin líka múrar hér og þar sem að fólk er oft með markmið. Þannig að þetta kemur í svona gusum. Það er að segja að þú veist að reyna að ná undir einhvern ákveðin tíma. Já, sérðu hvað fólk er glatt. Fólk er nefnilega, þú veist, og svo situr, það er líka ljósmyndar að þarna. Og mikilvæg er að þegar maður er að fara í svona hlaup og maður vill monta sig, maður vill vera ánægð með sig, sem maður á að vera. Þá verður maður ná góður mynd, þannig að maður verður að koma fagnandi í mark, sko. Já, það er líkil. Það er líkilatriði, af því að þú veist, ef þú átt ekki mynd, skilur, fórstu þá. Sko ég tók mynd af mér áðan, bæði við Rásmann, endamarki hérna á 1-2 stöðum. Þeir sem veit ekki betur, þessu örfá sem er kannski ekki að horfa og veit ekki útsendingu, sem er ekki margir, þeir haldur við að hlaupa. Þannig að snýst góða mynd, skilur, með góða bakgrunn. Það er rétt. En komið fagnandi á móti ljósmyndarinn, endilega, það er líkilatriði. Það er búið að breyta aðeins brautin í dag. Hvernig fannst þér stemningin við Háskóla Íslands vera í morgun? Já, mér fannst það falleg, mér fannst það skemmtileg breyting. Ég er ekkert endilega að segja að hún sé betri eða verri, mér fannst það bara mjög skemmtileg. Og mér finnst endamarkið svo skemmtilegt hér líka. Mér finnst einhvern veginn frábær endapunktur. Ég er bara, ég er þannig að ég fegin að þetta var svona, ég veit ekkert hvað ástæður á baki, ég er bara rosa fegin að ég finnst það flott. Já, mér finnst það mjög flott. Mér finnst þetta koma bara þetta kom mjög mikið óvart, þetta er betra enn í bjóst við. Já, og mér finnst kannski aðeins í morgun, ég veit ekki hvort sé rétt orðið hjá mér að segja, að það verið hlýlegri byrjun, það er svona meira umvefjandi á þeim stað, en ég veit ekki, kannski er það bara mínu upplifun akkurat núna, að ég er svolítið mikið í mómentinu gaur, sko. En svona í augnablikinu með í fyrra, að þegar ég kom í morgun, fannst mér svona byrjunni vera svona, wow, þetta er bara svona, já, mér er svona töff. Einmitt, maður þarf kannski ekki að vera, maður svona sér aðeins meira og maður þarf ekki að vera jafn mikil stressi. Eiginlega, því hitt er með svona göng sem þetta eitthvað, ég verð nú allan að hlaupa hratt upp göngin og svo byrjar eitthvað. En núna er þetta með svona, ok, ég er bara með yfirsýn, það er eitthvað. Og bara Háskóli Íslands, þetta er bara viðeigandi, þetta er bara eina hérna svona lykilbyggingum okkar hérna í Reykjavík, sko. Bara mjög vel hefnað, ég er bara, já, ég held að enginn vilst á braut, þetta er mjög vel merkt hérna og skilur við. Og rosa mikla lokanir og þeir passa það er mjög góð gæsla hérna. Ég var bara að kynnast eigin raunin á hann. Það er bara svoleiðis. Hvernig hérna, af því að nú aðeins á keppninni, þú kannski sást þau svona meira in action á brautinni einhverjum hlaupara, það var náttúrulega rosalega hratt, það er erfitt að ná þeim líka. Í 10 kilometrunum vorum við með kannski smá svona hnapp þar og líka eins í hérna hálfu marathoni, svona þetta grúpast oft saman, það vill oft verða og það er eiginlega bara mjög skemmtilegra fyrir okkur hinn sem er að horfa. Náður að sjá þetta, sástu það að vera að hlaupa saman? Sko, ég sá alveg svona stemningu sem myndast í hlaupunum, já, en þá var þetta bara part og part, skilur við. Og svo fannst mér líka, þú veist auðvitað, sá keppnishópurinn mynda svo klöster einhvern veginn. En svo í hinu líka, bara stemningshlaupunum, að þá eru hóparnir sérstaklega tengdir sem hlaupa fyrir ljósið eða einstökböld eða eitthvað, þau vilja klára það saman. Mér finnst það, eins og við talum á hann, hlaupa með einhvern í hjólastóli, einhvern með svona einum svona sem er bara tengdur, mér finnst það frábært. En já, að hinu, þú veist að ég sá það bara ekki nógu oft, að ég var svolítið að flakka á milli, en er ekki betra að vera í svona smá grúpu? Það er það. Sérstaklega í svona veðri. Já. Það er bara gott. Ná svona peppa sig áfram. Og bara brjóta vindinn, sko. Já. Það er líka það, skiptast á og svona. Með eða móti vindi. Já. Þannig að það er frábært hlaupaður, það er bara gott veður. Ég vona það. Ég er bara með húi upp á stemninguna, það er ekki kall. Þetta er bara frábært hlaupaður. Orðið var bara svoleiðis. Hvað er framöndunni þér? Ætlar þú að fara eitthvað meira, eitthvað flott? Já, mér heyrðist að ég sé að fara á teyjasvæði, bara eftir smá stund. Einmitt. Og svo held ég sé að fara að tala við Hrefnu, vinkonu okkar, hlaupastýru. Já. Og svo ætti ég bara að klára þetta í skemmtiskókinu, það er ekki flóknara en það. Og fólk verður bara að gíska hvort sé að styttra lengra skemmtiskókið, það er bara komið ljós. Já.
En ég fer þangað þarna. Þú fer þangað? Í Brooks hlaupaskónum, það þú ekki ákveða því. Það er ekki bara skokk yfir? Ég held að, ég er búinn með þetta hjól í dag. Nú er ég bara að fá að hlaupa. En bara Yngvar, takk fyrir daginn og ef ég sé þig ekki aftur þá bara, Yndislegt. takk ykkur góðan sprett hérna fyrir okkur. Ég tek, já, bara ef þið ná mér, ef að kameramennir ná mér. Ég held ekki. Það er dróni hérna, við náum þessu, við náum mér í skemmtiskokkinu, ég hlakka mjög til. Já, ég hlakka til að heyra hvernig stemningi verður á En bara geggja að fá að vera hér líka svona inn í stemningunni með ykkur. Já, þetta er kósí. Geggja. Og áfram streyma sigurvegararnir inn. Við erum með Hjalta Þór Halldórsson fyrir Krabbameinsfélag Akureyrar og nágrennis. Heiða Erlings fyrir Parkinsonsamtökin. Berglind Birna fyrir Ljósið, til hamingju. Melkorka Rán fyrir börn með krabbamein og Lilja Þorsteinsdóttir fyrir örfnin. Lára Björn fyrir Kraft. Miðstöð fyrir þolendur ofbeldis. Og fyrir MND Þórey Rán Brynjarsdóttir til hamingju. Guðný Ása fyrir FSMA á Íslandi. Guðríður María fyrir Krabbameinsfélag Suðurnesja. Styrktarsjóð Þórdísar, það er Rannveig Kristín Baldursdóttir sem kemur í mark með flotta söfnun. Og Guðrún Silja fyrir Kristján Eldjárn. Hilmar Thórótsen, hann er reynslumikið og elsti sem tekur þátt í 10 km almennu flokki. Hann er 86 ára ungur. Ef ekki að klappa fyrir Hilmari. Nú eru maraþonhlauparar farnir að streyma hér í mark, mér á hægri hönd. Og hér eru ungir og aldnir, stórir og litlir, reynslumiklir og nýliðar. Hildur Rafn Tórshamar fyrir Örninn. Söfnun, Inga Elín fyrir einstök börn,
Kristín Gunnarsdóttir fyrir Píeta-samtökin. Og Sólveig Arnarsdóttir, hún er að hlaupa hérna fyrir Minningarsjóð. Það datt út hjá mér. Hildur Ránjá, ég var komin hérna hana. Ásdís Guðný Pétursdóttir fyrir Alzheimer-samtökin og Bryntýr Báldir fyrir Blindrafélagið, glæsilegt. Hrafnhildur Hafliða fyrir MS-félagið og Árni Rúnar Þorvaldsson fyrir Gleymir til hamingju. Elín Ósk Sigfúsdóttir hleypur fyrir Barnaspítalasjóð Hringsins. Já, fólk streyma hérna í mark. Núna komin 2 tímar á klukkuna í 10 km og 3:13 í heilu og hálfu maraþoni, en ég ætla að fá að kasta boltanum yfir til Ingvar sem er búinn að skokka á teygjusvæði sem að liðleika Lilja er með fólk í teygjum að ná sér niður eftir maraþonið. Stönd fyrir framann teygjusvæði Teygja, það var að klárast hérna bara hörku teygjaæfing. Það eru nokkur sem ákvað að teygja aðeins lengur, aðeins meira og það er bara frábært að vera með þetta aðgengi fyrir hlauparana þegar að koma inn í hrönnum í giltu slæðunum sínum og komið hér og teygt með Teygja. Og þetta er bara auðvitað partur af þessum þessari umgjörð sem þarf að vera til staðar til þess að Reykjavíkurmaraþon sé sá faktor í okkar lífi sem við viljum að það sé. Þannig að þetta er bara algjörlega til fyrirmyndar, en nú er klukkan að detta í 11:30 og það styttist í hið margfræga skemmtiskokk og við ætlum að vera með ykkur þar eftir örskamma stund. Takk fyrir þetta, Ingvar, og já, aftur er ég komið með góðan félagskap hérna í setti til mín, hún Marion Tibar sem er fyrsta konan í maraþoni hjá okkur í Reykjavíkurmaraþoni Íslandsbanka í ár. Ég ætla aftur að skipta yfir á ensku. Hi Marion, Hi. Congratulations. Thank you very much. First of all, how did the run feel? How was the conditions, and just talk me through it. Yeah, so the plan today was run with a really nice feeling because to be honest, I didn't tell anyone that I'm coming here. It's only my 2 sons who knew about it. One of them is cheering with me. I didn't want to tell any friends, anyone. It was my secret. Just a long weekend in Reykjavik and run a marathon here. So I really wanted to run with a good feeling because in the last marathons I've started too fast and it's become really heavy in the second time, so I was trying to run in a good pace. And the start was super nice. It was a lot of tailwind. It was super easy, and yeah, I think it was a good flow. It was hillier than expected, to be honest. Especially on the 35th kilometer. Then I was saying out loud that you must be kidding me. But I was super happy to have good guys to run with. So it was very short periods when I was running around. So I think today it was all about finding a good pack, you know, because it was windy. Finding a good pack, finding a large man to like be behind. I know what you mean. But so you were trying to keep control, manage the run. Did you find any part of the run especially more harder or more fun than the other? I know there's a lot of people in the first 10K, but then it gets less and less and less of people that are cheering. I didn't mind having less people there. I think it was more about finding a flat and straight course. So I enjoyed those parts a lot. So when it was 24th, 25th kilometer, it was nicely flat back downhill, and you get a good, vibe of flow. That's the best thing in marathon. Nice. Is it your first time here in Reykjavik? It is. Yeah. Do you think you'll come back and run in the Reykjavik Marathon, or?
I was telling my son this morning that we should take a trip without running. Yeah, I do a lot of weekend trips with running and just like to come and enjoy here, you know. Maybe you should also try to come when there's a little bit better weather, maybe. But there's no guarantee. No, it's not guaranteed. But I think right now, because you told me that you didn't tell anybody about this, and then you just win the run, or like just. I think you have to tell everyone about that, right? They will know it now. Yeah, you'll have to post it on your socials and let them know. I will do it. But are you going to, do you have any more plans running like any other marathons or half marathons, or like what is your plan? Yeah, my goal this year, the main race is Amsterdam in October. Okay, yeah, nice. And I've told so many friends about it, and I feel like kind of pressure. Yeah. So that's why I took this. I decided just maybe 6 weeks ago I'll come to do the Reykjavik one. Okay. So nice. all pressure is on Amsterdam then. So now you're going to take another like training block. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. And then maybe a little bit of rest after that, or. And then the skiing season starts. Oh, so. nice. So you live in Estonia, or? I live in Oslo. Oh, in Oslo. Norway. Okay. Yeah. So you ski in the winter and run in the summer. That's correct. I think that's a very good combo. We have a lot of skiers here that are very good at running. So. Yeah, it's a good match. I feel it's good for my body and also for my mind. So you don't get mentally tired of running. And skiing is a very good condition exercise. Yeah. Nice. Again, congratulations. Thanks. Enjoy your long stay here with your sons, and I hope you tell everybody that you won the Reykjavik Marathon. I think you should do it. They will know. Yeah. Thank you so much. Thank you. I Bye. really enjoyed. Thank you. Bye. Og ég finnst afsökunar smá tæknileg klúður hérna hjá minni. Sjáu þið þessa bleiku myrðu að koma í massins. Geggjað. Og hér erum við búin að fá bæði minningasjó Bryndísar kröfu, Riddarakærleikan, það var Saga Ósk. Bryndís Perla fyrir styrktarfélag Magnúsar Mána, og við erum með Erlu Rún fyrir barnasspítalasjón Hringsins. Hoppvindur Grensásdeildar, það er Ragnheiður Hlín. Sæl aftur. Það er svo gaman að vera hérna með ykkur í dag. Ég er búin að fá að spjalla við sigurvegara sem er svo gaman. Þau eru svo mögnuð að fara hérna gunna brautina. Hvort sem það er marathon eða 10 kilometrar, þá er bara, þetta er stórsigur að vera fremstur, koma fremstur í mark, og þetta er bara heiður að fá þau hérna í spjall. Ég er búin að fá mjög góða gesti þetta til mín. Við erum búin að vera að fara yfir hvernig aðstæður voru í dag, hvernig brautin var í dag. Það er búið að breyta brautinni þannig að öll þessi sem er að vinna, þau eru komin með brautarmet. Þannig ef þú vilt bæta brautarmetið, þá þarf þú að koma á næsta ári, kæri Árvandur. En hlaupið verður auðvitað aftur hér á ári eins og öll önnur ár. Þannig það er að gera að fara að bara undirbúa sig ef maður vill fara
Gun Night Sticky Marathon. En hingað kemur tíminn á eftir hann Robert Schuer sem CEO af Pittsburgh Marathonum. Fólk kannski spyr af hverju erum við að spjalla við hann, en í rauninni Pittsburgh Marathonið og Reykjavík Marathonið eru svona vinamarathon. Smá svona pennavinir. Þannig við maður að forvitnast bara hvernig þetta samstarf virkar, hvernig var þessar 2 borgir svona fyrir valinu, og hann að hlaupa, þannig við ætlum auðvitað líka að spyrja hann hvernig það var. En hér í dag eru margir að hlaupa og auðvitað langflestir að safna áheitum fyrir góð málefni, og þar á meðal Mike Harley. Ég rakst þess að frétt hann í gær, en hann að hlaupa til styrktarfólki með ME, sem langvinni sjúkdómur, og hann hefur safnað 53.000 pundum, og þetta 8,9 milljónir króna, og þetta verður allt til rannsókna á ME. Þannig að þetta flókin langvinni sjúkdómur sem þetta bara rosalega gott málefni sem til að safna fyrir, og það magnað að sjá hann í rauninni að koma hingað bara með þetta markmið að vekja athygli á sjúkdómnum og styðja við þá sem við hann glíma. Þannig að þetta bara geggjað að sjá þessar risastóru tölur, og ég fór aðeins inn á hlaupastyrk í gær líka að skoða bara hvernig söfnunin gengur hjá þessum hópum, og þetta bara, maður verður meir við að skoða þetta, og eins og kom inn áðan þá hægt að heita á hlaupara alveg í dag, á morgun og ég held fram á mánudag. Þannig að að gera að heita á ykkar málefni, ykkar hlaupara. Fólk búið að vera í allan morgun í skítaveðri, ekki bongoveðri allavega, að hlaupa, og það allt í lagi að þau fái smá inn á inn í sinn hlaupastyrk svo í staðinn fyrir það, sko. Þannig að þetta vel sem vikið, kæru hlaupara, takk fyrir að gera þetta fyrir okkur, takk fyrir að safna fyrir þessi góðgerðarfélög. Planið í dag hjá okkur svo að færa okkur yfir í skemmtiskokki eftir. Ingvar ætlar að skokka þangað yfir og vera í startinu þar. Einnig ætlum við að fá skemmtilegt viðtal við hana Eddu Björgvins, en fun fact, það var sem sagt afi hennar sem var fyrsti íslenski maðurinn til að hlaupa marathon. Þannig að þetta allt ein stór tilviljun, en við ætlum aðeins að spyrja hana hvernig maður þetta var, og hvort hann hafi kannski bara þótt stórfurðulegur fyrir að hlaupa marathon á sínum tíma, á meðan þetta orðið bara nokkuð basic í dag, sko. En já, þannig að skemmtiskokki fyrir að stað klukkan 12, og hlakka til að fylgjast með þar. Endilega þau sem ætla að fara í það að koma sér yfir, það hægt að skokka bara yfir á háskólasvæði, og svo mæli ég með að koma aftur og taka á móti hlaupurum inn í markið. Það mjög gaman að vera hérna við Geirsgötuna í markinu hér. Þetta skemmtileg stöð fyrir endamark. Mér finnst þetta bara vera búið að ganga mjög vel, gott flæði, en alltaf var góð stemning þar sem ég sitt. Ég hérna með bara hlauparinn í bakinu. Hérna sjáu þið góðan hóp koma hérna saman, allar í stíl. Smá endasprettur. Þetta fyrir ljósið, sýnist mér. Það allavega einhverjum fyrir ljósið, og það svo gaman. Hérna líka gönguhópar, það í boði að ganga þessa kílómetra, það bara vel í boði, og margir sem gera það einungis til að safna, þannig að þetta virkilega skemmtilegt. Við erum búin að fara aðeins yfir hvernig úrslitin hafa verið. Við vorum með íslenskan pall í 10 km kvenna. Við erum með aðeins að fara yfir þetta, bara fyrst að við erum hérna saman í þessu. En það var í hálfmarathoni var það Elínetta Hildur Aðalsteins og Rannveig Oddsdóttir sem eru á palli. Elínetta á tímanum 1:23:38. Kallamegin í hálfmarathoni það Liam Tilton á 1:07:50, og eftir honum Davíð Freyr Magnússon 1:10:50. Hann ná aldursflokkametri sem Kári Steinn átti í flokknum 18 til 19 ára, ef ég man rétt, og á eftir honum í þriðja sæti það Atli Jassonason á 1:11:57. Glæsilegur tími, glæsilegt að sjá Íslendinga á palli. Mér finnst það gaman, ég vona að einhver finnst það líka. Í
maraþoni þá það kvennamegin, hún Marion Tibar sem ég var að spjalla við áðan, hún frá Eistlandi, býr í Noregi, skíðar á veturnar, hleypur á sumrin, hún var fremst kvenna á 2:57.49 og eftir henni svo norska Annette Leistad á 2:59.47 og þar á eftir Megan Rose á 3:00.01. Guys, næstu því sub 3, þetta galið. Munaði einni sekúndu, þetta eiginlega ósanngjarnt, við verðum að laga þetta. En þar á eftir í 4. sæti það Kristína Pálsdóttir á 3:05.07. Hún þá fyrsta íslenska konan sem kemur í mark hérna í heilu maraþoni. Við kíkjum á hvernig úrslitin karlamegin fóru í heilu maraþoni. Þá það Michael Bittmann sem var á 2:21.36. Hann kom hérna í smá spjalltíminn áðan, hann ætlar að halda áfram að hlaupa í vetur og fara í fleiri maraþon. Þetta var hans fyrsta maraþon og ég held að hann ætli bara að halda áfram að bæta sig sko. Hann hafði bara PR hérna. Arna Pétursson í öðru sæti á 2:27.02 og svo Silvíus Dósía, góðvinnur hlaupsins á 2:29.03. Þeir hafa báðir, Arnar og Silvíu hafa báðir unnið þetta hlaup og voru mættir aftur og mættir á pall, þannig að ekki leiðilegt. Já, þannig að við erum hérna að sjá topp 10 listan. Eins og við sjáum þá eru hérna 2 Íslendingar skráðir, á topp 10 listanum, en það eru 3000 erlendir keppendur skráðir í allar, ef við tökum saman af þessum 16.000 sem eru skráðir, þá eru 3000 af þeim erlendir keppendur og hérna sjáum við hlutvöllin. Bandaríkjamenn elska okkur, þeir elska kominga að hlaupa og 52 þjóðir, ég held meira að þetta sé bara þeir sem eru bara í maraþoni. Hildur Björnsdóttir, borgarstjóri, sagði mér áðan að þetta væri einhverjar 90 eða eitthvað þjóðir áðan sko. Og í hálfmaraþoni þá erum við með hlutfallslega fleiri Íslendinga enn í heilu og svo Bandaríkjamenn, Bretar, Pólland, Ítalía. Það elska allir að koma hingað og hlaupa. Í 10 km hlaupinu þar líka langflestir Íslendingar og svo Bandaríkjamenn og Pólverjar, Norsarar, Þjóðverjar. Þetta svo gaman að sjá að fólk sé til að koma hingað að hlaupa. En 10 km leiðin langvinsælust. Það var uppselt líka í þetta þrátt fyrir að það búið að bæta við miðum frá því fyrra. Þannig að það líka gaman að sjá að við erum að ná að fylla í flokkana og við sjáum það hér. Þetta fjöldi fólks. Hérna sjáum við svo topplistan í 10 km-unum en það var okkar allra besti Baldvin Þór Magnússon sem tók fyrsta sæti þar á 32.13. Hann var að slá Íslandsmetið á braut í 10.000 metrum síðustu helgi í Birmingham á Evrópumeistaramótinu og Viktor Orri Pétursson þar á eftir 32.31, frábær tími og eftir honum Youssef El Fam sem á 32.36. Þið sjáu þarna smá, þeir voru þarna 3 saman að berjast annað, þriðja sæti og fjórða sæti, þannig að þetta alltaf gaman þegar smá keppni. Og svo sjáum við þarna 8, 9 og 10, það eru sterkir íslenskir strákar líka. Þetta eru 33.55 hjá Einari Árna, skíðagöngu kappa og hann var einmitt, eins og ég nefndi áðan, hann var hann á brautarmeti í Súlur Vertikal daginn, 18 km leiðinni, gunnaði það. Virkilega efnilegur, það hættulegt þegar skíðakappar og skíðafólk fer að hlaupa, þau eru rosalega sterk. Ýmsu vön, hann þurfti að treysta á þess að leggja niður og upp og þjösnast í gegnum, niður fjöll, renna þar og bremsa sig af og hérna þurfa það ekki að bremsa neitt, heldur gunna bara áfram og í gegn. En kvennamegin þá erum við með Írisi Dóru Snorradóttur sem sigraði þar, 37.29 og eftir henni það Katla Rut Róbertsdóttir Kluvers sem 37.31. Katla búin að eiga stórkostlegt sumar, ég búin að fá að fylgjast aðeins með henni. Aðalega bara tekum við eftir því að hún að skokkar upp á hvern pallinn á fætur öðrum. Hún búin að vera algjör svona lauma, myndi ég segja, og átti stórkostlegt sumar síðast líka en búin að
búin að koma og performa mjög vel í öllum þeim hlaupum sem hún hefur tekið þátt í sumar. Eftir henni Sigþóra Brynja Kristjánsdóttir sem kemur frá ÖFA Akureyri. Hún einmitt bara rosalega efnilegur hlaupari og ásamt Írisi Dóru að fara fyrir Íslands hönd á heimsmeistaramótið í Kaupmannahöfn í hálfu maraþoni sem núna 20. september. Baldvin Þór fer þar og keppir í 5 km líka, þannig að ég mæli með að fylgjast með því. Svo erum við með fjöldan allan af íslenskum konum sem eru á topp 10 listanum. Við erum með Fríðu Rún sem einhvern veginn alltaf mætt í öll hlaup. Hún hleypur á 39.16. Anna Berglind Pálmadóttir einnig frá Akureyri á 39.33. Helga Guðný Elíasdóttir 39.53 og Eva Fanney Ólafsdóttir 40.11. Kristín Edda Sveinsdóttir 40.19 og Lucy Wallace á 41.06. Þannig það mjög gaman að sjá hvað við erum með bara ótrúlega hraðar konur og ég vona bara að þetta haldi svona áfram. Ég vona að við fáum fleiri góðar keppnir. Það svo gaman þegar við erum með smá spennu í þessu líka. Þó að þetta megin líka bara vera fjör. En ég elska að fá smá drama. Það verður að vera smá drama, guys. Nú fólk svo byrjað að hita upp í skemmtiskokkinu. Hér sjáum við háskólasvæðið, græna túnið fyrir framann og það verið að hita aðeins upp. Þetta byrjar eftir 9 mínútur og það eins þar rásmarkið við háskólan og svo endaðu hér og Ingvar ætlar að vera svona stattur í startinu. Hérna sjáum við þau sem eru mætt fremst. Það mikilvægt þegar maður að fara að hlaupa. Það mikilvægt að staðsetja sig vel í grúppunni og við sáum í morgun að það var verið að nota svona hraða hólf. Það mjög sniðugt upp að maður sé bæði ekki fastur of aftarlega fyrir aftan eitthvað og komist kannski ekki alveg í sinn rytma fyrir eftir smá tíma þegar maður búinn að taka fram úr nokkrum. En líka eins að vera ekki fremstur og vera kannski fyrir fólki sem að reyna að komast hraðar. Þannig að í morgun voru svona flögg sem voru að merkja hraða hólfin. Þannig að þú vissir hvar þú ættir að vera ef þú ættir að vera á einhverjum sirka tíma. Þannig að þá ertu kannski að hlaupa samferða bara því fólki sem á þessum stað eiginlega kannski í svolítinn tíma og það líka svo gaman að vera eiginlega svona, maður fattar það kannski eftir kortir, við erum svona saman í þessu, við erum bara að vera samferða að söffera í smá tíma. Nema ég reyndar sjálf lent í því að heila hálfamaraþonið fer saman að stað að einu sinni var ég sá einn sem ég var ógeðslega stolt að vera að hlaupa samferða. Nema kemur í ljós, hann var alltaf fyrir fram að mig, ég var ekki að sjá hlaupanúmerið hans. Þegar við erum búin með sæbrautina þá tekur hann beygjuna í heila. Þannig að hann var á sama pace og ég að fara að hlaupa heilt maraþon. Þá svona, ok, nú skila ég mig bara í mark. En það var mjög gaman að vera samferða einhverjum og það svona stundum smá gulrót eitthvað að reyna að ná okkur í endaspretti eða eitthvað. Þannig að eins þannig sjáum við, fólk búið að staðsetja sig í brautina, fer að gunna svo af stað í skemmtiskokkið og Ingvar ætlar að vera þarna og svo spjalla líka við hana Hrefnu hlaupastjóra sem búin að vera á flakki allan bæ í dag. Enda alls konar í gangi, það þarf að ræsa hlaup, það þarf að taka á móti hlaupurum, það að ýmsa huga þegar það verið að halda svona stóran viðburð eins og þennan og mér sýnist Ingvar að vera klár, þannig að við ætlum að fá bara að kasta boltanum yfir til þín. Ingvar, hvernig stemningin í skemmtiskokkinu? Við mættum fram á skemmtiskokkið, Hrefna hlaupa stýra með mér, Hrefna. Þeir eru búið að vera mjög kaotísku dagur, klukkan var 12, bara hvernig getur lýst stemningunni? Hún rafmögnuð, ef ég á að segja svo. Veðrið virðist ekki heldur hafa neinn áhrif á skapið á fólki. Fólk mætt, fólk peppað. Við erum bara mjög spennt að geta ræst þetta á nýrri braut eins og við erum búin að gera í morgun og bara áfram gang, Og tekist vel til, ég minna þið breytt. Hingað til hefur það komið vel út. Þeir sem við hefum heyrt eru mjög ánægðir með nýjar aðstæður í Rásmarki og nú svo erum við bara nýjar aðstæður í Endamarki og ég eftir að taka út með það fer. Ég vona að það hafi farið allt vel. Þannig að við erum glöð. Við
erum spennt fyrir lokaræsin í dag. Lokaræs og þú sér það og við sjáum það er bara brjálu stemning. Það er allur aldur, fólk er að fara í skemmtiskokk. Þetta er gaman. Þetta er rosalega gaman og hér gerist partíið sko. Hér er glimmer og reyksprengjur og hvað heitir þetta, konfetti. Við erum bara að starta þetta örfáar sekúndur. Viltu eitthvað að segja við fólki heima sem er búið að fylgjast með síðan í morgun? Já, bara takk fyrir frábæran dag, takk fyrir bara að vera tímalega, takk fyrir skilningin. Ég vona að allir hafi haft það ofsalega gaman í dag og hafi haft ótrúlega góða upplifun. Og það er í rauninni eina sem ég vil segja í bili. Geggjað, bara hamingjum með daginn, þetta er búið að vera magnað. Þannig að takk fyrir okkur hér og ég segi bara eigðu gott skemmtiskokk. Ég ætla allan að taka þátt. Já, það ekki. Ég skráði mig ekki nýtt að hlaupa samt. Takk Hrefna, hamingjum með daginn. Sömuleiðis, takk. Heldur betur. Það er bullandi stemning hérna megin. Maður kannski bara að henda sér hérna yfir og skella sér í smá skemmtiskokk til að ná hans í smá hita. Það er smá rók í dag, en mér heyrist á öllum þeim hlaupurum sem ég hef spjallað við að það sé gott hlaupaveður. Þetta er svona, já, ég trúi þegar ég kannski prófa að taka smá skokka eftir. Ég er búinn að vera vel skóðið inn í dag, þrátt fyrir að þurfa ekki að vera mikið á flakki, þannig að ég þarf kannski að prófa að vera aðeins upp á tætana eftir, prófa að taka smá skokk. En hérna í markinu er ennþá rosalega góð stemning, ekki hafa áhyggjur af því. Og við höldum áfram að taka á móti hverjum hlaupara á fætur og öðrum hérna. En skemmtiskokki er alveg að fara af stað. Þið sjáu hérna uppi klukkuna, maraþonið og hálfmaraþonið byrja fyrir 3:30 og 38 mínútum síðan. 10 kilometrarnir byrjuðu fyrir 2:26. 2 klukkstundum og 26 mínútum síðan og 3 kilometrarnir skemmtiskokki er alveg að fara af stað. Hérna er fólk að koma saman í mark, þetta er svo gaman að sjá þetta. Hérna er fólk sem sjáu, fólk að reyna að koma sér og fara inn á réttum stað í brautina sem er að fara að taka þátt í skemmtiskokkinu. Þannig að þetta er svo skemmtilegt að sjá. Ég bara get ekki... Já, ég væri til að heyra hvernig stemningin er þarna fremst í skemmtiskokkinu. Held að Ingvar sé mættur þar með einhverju hressa krakka. Við veitum aðeins að taka stöðuna, það eru bara örfá sekúndur yfir förum í skemmtiskokk. Þannig við veitum að taka aðeins talið hérna á fremstu krökkunum. Heyrðu, hvernig er stemningin í ykkur? Þetta þýðir mjög gott. Hérna, hvað er að fara að hlaupa langt? 3 kílómetra. 3 kílómetra? Og þið eru alveg til í það? Já. Ekkert mál? Já. Ok, ég hugsi ég verður bara að hlaupa með þeim 3, er það ekki það? Jú. Hvað, hérna, hafið hlaupið áður? Já, nei. Ekki, þetta er fyrsta skítið þitt? Já. Og þú ætlar að hlaupa aftur, þetta er svo gaman stemningin og svona? Já. Geggjað. Hvað er skemmtilegast í daginn? Að hlaupa? En svo stemningin tónlistin og svona? Já. Og allt fólkið? Já. Allt gaman? Já. Herru, ég segi bara gangi ykkur vel og góða skemmtun. Já, það er sko stemning þarna. 2 mínútur í start hjá þeim. Þau eru að hoppa, halda sér hita. Það er einhver hérna að stýra ykkur upp, þetta sýnist mér upp á sviðinu. Þetta er mikilvægt sko. Það er nefnilega þegar maður er komin í hólfið, þá þarf maður að halda sér hita í nokkrar mínútur áður en að reist er. Þannig að hérna, styttist í það. Ég vona að þau bara nái svo bara að gunna á stað. Það er einhver risi hérna mættur líka, sýnist það að vera á vegum Krafts. Allavega að spotta eitthvað svona armband hérna hjá honum. Það er svo gaman líka að sjá hvernig fólk er að gera þetta hérna, sérstaklega við erum að sjá núna gönguhópana koma saman, við erum að sjá fólk koma hérna saman í mark sem eru kannski einungis að gera þetta til að safna pening og áheitum. Hérna eru krakkarnir mættir, skemmtiskokki að byrja. Sko, ég veit að þau munu taka alvöru sprett, ekki bara endursprett krakkar, nei, þau eru að fara að gunna af stað, það er bara þannig.
sjáu þess að það keppnisskap í þessum krökkum sko. Þetta eru framtíðarhlauparar, ég að segja ykkur það. Þau verða hérna mætt fremst í 10 km bara eftir smá. En það nefnilega aldurstakmark í 10 km. Maður þarf að vera 12 ára á árinu til að mega taka þátt. Sem samt galið, af því að þú veist, það magnað að sjá hvað þessi ungu krakkar geta farið rosalega hratt í gegnum þessi hlaup og verða svo bara betri og betri. Þetta stórhættulegt. Það að segja fyrir okkur hinn sem hægist bara á eftir því sem veldumst. Ég hérna búin að vera með ykkur í dag og held áfram að vera hérna. Við eigum eftir að spjalla við Eddu Björgvins sem kemur til minni sett á eftir og eins Róbert Sjúer, en Edda Björgvins hún sem sagt barnabarn fyrsta maraþonhlaupara Íslands, fyrsti maðurinn sem hljóp maraþon afinnar Eddu og Róbert Sjúer hann á vegum Pittsburgh maraþonsins sem svona samstarfsmaraþon Reykjavík maraþonsins, þannig að þau og Reykjavík maraþoni eru svona vinahlaup eins og við köllum þetta. En ég held að þetta sé bara að fara af stað. Við ætlum að horfa á ræsinguna í skemmtiskokkinu. Við ætlum að sjá hvernig þetta fer allt saman af stað. Sjáu þau eru tilbúin. Fallegt drónaskot yfir háskólasvæðið. Heyrist vera hana. Þetta verður æsispennandi. Hlakka til að sjá þau koma í markið. Og eins og við sjáum líka þá erum við alveg að detta í 284 milljónir innan hlaupastyrk. Hvet fólk eindregið til að halda áfram að heita á hlaupara, heita á málefnin sem að ykkur þykir vænt Þetta skiptir okkur rosalega miklu máli og ég veit að þau sem eru búin að mæta í brautina að hvetja, þau sem eru frá góðgerðarfélögunum, þau eru ævinlega þakklátt fyrir allan stuðning sem að þau fá. Þannig að ég hvet okkur eindregið til að fara inn á hlaupastyrkur.is og heita á. Það ennþá hægt að styrkja þó að hlaupið sé farið af stað og það hægt að gera það líka á morgun, þannig að bara að gera. Sýnist eitthvað verið að gerast á háskólasvæðinu. Sjáum það góð mæting í ár í skemmtiskokki. Þetta virkilega gaman að sjá ungt og efnilegt fólk. Og við ætlum að leyfa myndefninu bara aðeins að rúlla á meðan það fer af stað.
Já, skemmtiskokkið er sannarlega komið af stað. Þið sáu hvernig sumir fóru bara gönnuð af stað. Ég vona innilega að þau ná að halda bara þessum hraða allan tíman. Það væri klikkað. Skemmtiskokkið fer hérna smá lúpu upp Hringbrautina og koma svo aðeins niður í bæ. Þau sem eru að taka 3 kílómetra, þau fara svo í Vesturbæinn, taka örlítinn hring þar og þau sem eru 1,4 koma bara beint hérna í marki hér. Rosalega góð skráning í skemmtiskokki í ár. Mjög gaman að sjá hvað eru margir mættir og þetta er svo litríkt og flott. En við erum ennþá að taka á móti fólki hérna í markinu og hér fyrir aftan mig er stór hópur klæddur appelsínugulum treyjum, en þetta er fyrir annars Sólveigu Huldu, eða fyrir þær nöfnur Sólveig Hulda og Sólveig Hulda, en þetta er hópur frá Akureyri og ég veit að þau eru búin að vera dugleg ekki bara að hlaupa heldur að safna líka inn á hlaupastyrk og ég hvet alla til að skoða þetta hérna inn á hlaupastyrku.is. Þau hafa safnað 8,292. Vá, sko, mér langar svo mikið að segja 8,3. Þannig ef þið farin á hlaupastyrku.is þá getið þið fundið þetta til minningar Sólveigu Huldu og sett inn áhættu eru löngu komin yfir markmið sitt sem var 5 milljónir, komin í 8,2, bráðum 8,3. Þannig að endilega skoðu þetta. Þetta er hópur sem er stofnaði til minningar 2 einstakar Sólveigar Huldu sem hvöttu okkur allt of snemma og ég sá þau komið mark að taka á móti hvort öðru. Það var virkilega fallegt, þau eru hérna öll saman að knúsast og peppa hvort annað áfram. Það er margir greinilega sem er að skrá sig í marathon og það er bara svo ótrúlega gaman þegar maður sér svona hópa taka sig saman og gera eitthvað svona og ná að safna í leiðinni. Það er bara, maður verður aftur bara þakklátur og meir að sjá þetta og aftur margt smátt er eitt stórt. Þannig ég hvet ykkur öll til að fara inn á hlaupastyrkur.is og styrkja annarkvort þetta eða það góðgerðarmál sem að þið viljið eða liggur ykkur hérna nær, stendur ykkur nær. Hérna er ennþá fólk að fara af stað í skemmtiskokkinu. Það er trillt mæting, það er bara þannig. Hérna sjáum við
fólk er stundum að reyna að taka fram úr, þú veist, það er verið að halda á sér. Í kerru, það eru alls konar kröfur gerðar þarna. Hérna sjáum við hvernig þau eru að hlaupa hérna niður í bæ í átt að Ráðhúsinu og hlaupa svo annarkvort hérna í markið, þau sem taka styttri eða taka smá hring í kringum Vesturbæinn. Já, ég veit að Ingvar er sko mættur í skemmtiskokkið. Ég ætla að sjá Ingvar hvort að þú sért eitthvað að skokka með þeim með hann. Við ætlum að peysa okkur, við ætlum að duga alla 3 kílómetrana. Það er stemning, fólk er alls konar hraða. Fólk er alveg að laupa, labba, það eru barnavagnar, alvöru stemning. Er ekki alveg stemning eða? Akkurat, það er alvöru stemning hérna. Fólk er mjög létt á því, það er hægt að velja sér vegalengdir, það er hægt að labba hérna beint yfir Suðurgötuna, taka bara stuttarhring, það er hægt að fara lengri leið. Við ætlum að meta í hvaða stemningu við verðum, við erum alltaf byrjuð og það er svona gott að þykjast aðeins hlaupa, það er líka svona stemningin. Ef maður er með barnavagn og svona, þá er þetta bara aðalega það. En sjáu þið, þetta bara rignir yfir okkur glimmeri, Íslandsbanka stemning og ég heldur séum að bíða eftir viðtalið niður í bæ og svo ætlum við að hugsanlega enda hérna eftir örskamma stund, en ég segi bara bless, ég fann að hlaupa. Hæ! Komin aftur, nú með sko glæsilegan félagsskap. Takk fyrir að koma til mín Edda Björgvins. Vá, hvað þetta er ótrúlegt ævintýri og lætin og hlaupin og fjöldin. Þetta er geggjað, sko. Ertu búin að fylgjast eitthvað með hérna í morgun með hlaupinu? Nei, voða lítið. En bara undanfarna daga náttúrulega öll þessi, bara það er svo mikið í kringum þetta sem er svo rosalega skemmtilegt og þetta er svo gagnlegt og það er svo margir í raunin að græða á þessu, sko. Já, nefnilega. Það er nefnilega annarkvort að keppa eða bara hlaupa til góðs. Nákvæmlega. Þetta er bara gleðidagur. Já, svakalega gleðidagur. En þú ert ekki hér að ástæðulausu. Nei. Þannig að segðu mér eitt, sko, mér skilst að afi þinn hafi verið fyrsti Íslendingur til að hlaupa maraþon. Já, sko, Magnús Guðbjörnsson, það er akkurat 100 ár síðan að hann hljóp sitt fyrsta maraþon og hann var sko, hann var afrekshlaupari, hann bara hirti öll verðlaun og var hlaupandi í hálfa mannsævi eins og hann segir sjálfur, sko, og meira sé pabbi, ég sá gamla grein þar sem hann hafði farið að þjálfa pappa og draga með í þetta. En þetta er svo magna vegna þess að hann var barn sem var með einhvern hræðilegan sjúkdóm sem ekki tekið fram og enginn einhvern veginn veit. Þannig að hann var á spítala eiginlega allar sín tíð. Milli 8 og 10 ára þá var hann bara fast á Landakoti og var sendur út með hækjur og gat ekki hreyft sig, sko. Og hann átti stjúpmömmur sem hann var alveg má deila aðferðina, tók hækjurnar og braut þær og sagði, nú lærir þú að ganga, Magnús, og hreyfa þig. Kenndi honum fyrst að skríða og reisa sig fyrir veggi, vera með bakið fyrir veggi. Já, það má alveg deila við þessa uppeldisaðferð, sko. Og líka bara aðferð í einhvern veginn að verða svo bara aðreins hlaupari, sko. Er þetta byrjunin? Á maður bara taka þetta svolítið á hörskunni, sko. Ég veit það ekki alveg. Hann talaði alltaf Íran í sér. Hann var rauðhærður sem birtist svo hvergi í fjölskyldunni eftir það. Og talaði um írska blóðið og hann var svo stífur og þver og ætlað sér og látið enga segja sér. Hann var reynd að fara í eitthvað íþróttafélag og þar var hann rekinn og sagði hann gæti ekki neitt og hann bara fer sjálfur og einhvern veginn sanna sig í þessu hlaupi og þá er hann boðið velkominn og endaði í KR og ég held að allir byggararnir, 100 byggar á medalja séu það. Ég held að KR sé með það, ég er ekki alveg viss. Þetta er mjög magnað, sko. Sérstaklega þegar maður horfir á þetta byrjunina. En hann, sko, pabbi, hann missi mömmu sína þegar hann er 4 ára. Svo hann er alinn upp hjá og afa
en sem mjög nálægt sko þar sem pappan býr og pappan skiptist fljótt aftur og svona og þetta heilmikið drama þannig að ég einhvern veginn fylgdist ekki eins vel með þessum afa mínum eða hann með mér eins og kannski hefði gert sko ef hann hefði alist upp hjá honum. En þessi kall hefur verið þvílíkur töffari sko. Hann er 19 ára, þetta er bara einhver merkilegasti sko, sjóskaði og björgun sem að hægt að finna þetta í öllum bókum. Hann er 19 ára, hann er með tveimur 17 ára, þeir eru eitthvað að róa bara og það bara kemur alda og allar að drekja. Hann hafði æft sund. Ég kennt sér sjálfur og bara æft og hann bjargar þeim og mögnu lýsing á björguninni vegna þess að þeir eru til frásagnar það þar sem hann tekur annar sem er hálf meðvitundalaus og setur ár undir hann, risa ár og hann hangir þar finnur hinn sem ætlar að drepa hann þið veitir eins og bara drukknandi menn berjast, beita hann og hann þurfti að fyrirgeðu þetta ekki fyndið hann þurfti að fara í stíflunum sínum og róta til þess að geta drauðan á árina og þeim að bjargaðu björgunum en hann fatti og sagði nú er mínu hlutverki lokið og flaut í burt og ætlaði að deyja ætlaði að fórna sig fyrir þá er annar bátur sem að finnur hann meðvitundalausan og það eitthvað komið loft á milli í einhvern stakk sem hann var í hann að hékk upp og þeir draga hann og bjarga honum annars væri ég ekki hér hjá þér sko. Þetta er þetta magnað. Þetta er eiginlega klikkar en að vera fyrsti maður til að hlaupa maraþon. Þessi saga sko. Ég vissi ekki, ég bjóst ekki við þessu sko. Nei og hann fekk svokölluð Carnegie-verðlaun upp á 1300 krónur og gullpening. Bara ég held fyrst í Íslandi eða eitthvað svona, ég er ekki alveg klárað þessari sögu. En mér finnst þetta gjörsamlega magnað sko. Já, þetta er það. Bara magnað karakter og ég held líka sko að í dag erum við með bara 1000 manna sem er að hlaupa maraþon. En þarna þótti þetta sko held ég svolítið furðulegt að hlaupa svona langt og bara að fara út að hlaupa hefur alltaf, var allt í einu bara svona, það var bara svolítið stutt síðan að það var allt í einu svona eitthvað normal við það sko. Já, þetta þótti náttúrulega bara algjörlega fáránlegt og hann eitthvað sanna sem hann gerði sko og svo til að lýsa honum betur að þá flytur hann inn dínamít sprengiefni til þess að sprengja klappir, þú veist hann hefur verið náttúrulega alveg sérstakur, og hann er með umboð frá einhverjum norskum aðilum og það er einhver kapitalisti og svín sem fyllir hann, gefur honum brennivín og hefur af honum umboðið. Ég er ekki búinn að komast að því hvaða ætla er að ég mun koma og refsa grimmilega. Bara prepared sko. En kannski bara svona eitt að lokum bara, það er náttúrulega, það er Reykjavík maraþonið en það er líka menningarnótt og maður getur bara verið hérna niður í bæ bara og bara út allan bæ svolítið í dag. Hvað ætlar þú að gera? Ég ætla að labba hérna bæinn og bara skoða hvað er í gangi, fá mér eitt kaffisopa, svo ætla ég þetta fjölskyldu mín að frænka mín er að syngja í Fella og Hólakirkju og hérna dætur Evu, systur Maríu, svakalega skellur hópur og ég hlakkast til þannig að ég fyrir strætó hérna upp í Fella og Hólakirkju miðjan dag sko því ég er búin að skoða allt hérna en þetta er náttúrulega brjálæðislegt og bara þökk sé ykkur sem fóruð af stað með þetta, þessa menningarna og takk stjórnvöld í Reykjavík sem hafi gert Reykjavík eins og hún er. Takk! Ég er sammála og mér finnst eiginlega bara, við fáum líka svona best of both worlds sko, svo er ég í sletti með að vera með einhvern svona risastóran íþróttaviðburð og svo er allir svo stoltir af sig líka, lappum bæina eftir og allir stoltir af hverju öðrum og við erum búin að safna, við erum komin upp í 284 milljónir inn á hlaupastyrk.is. Jú, þannig að þetta er alveg, þetta er glæsilegt. Alveg og ég veit að voru margir að ringja fyrir samtök sem að ég er að vinna fyrir Pétarssamtökin og Sorgarmiðstöðina og Kraft og Ljósið og Krabbameinsfélagi, þetta er svona sem starta hjarta mínu nær og ég var svo glöð sjá að það er svo margir og er spennt að vita hvað skilar sér til þeirra sko. Ég bara, við skorum að fólk halda áfram að styrkja, það er ennþá þetta styrkja. Já,
haldið áfram að styrkja í Guðanna bænum og gleymmir ei líka. Það er bara, má ekki gleyma því, þannig ég er nú bara að telja upp svona það sem ég hef verið að berjast fyrir og styðja, en bara gangi ykkur voðalega vel. Takk fyrir að bjóða mér hérna að tala um þennan merkilega, svolítið gleymda kall. Nei, sko, takk fyrir að koma. Þetta var mögnuð saga, ég bjóst ekki við þessu og bara, já, bara gaman að fá þig og njóttu dagsins og bara gleðilega hátíð. Takk fyrir og gleðilega hátíð, takk. Jón Ímir, 14.000 fyrir neistan. Og Sigfús Orri, 20.000 fyrir neistan. Há, hvað eru flott. Nú þurfum við að klappa fyrir þessum ungu og upprennandi glæsilegu hlaupurum. Sælverið, kveikjum á mækunum, höfum þetta allt saman í lagi. Við erum komin með annan góðan gest. Ég ætla að fá að skipta aftur yfir á ensku. Rob, welcome. Yes, thank you. You're here, all the way from Pittsburgh. Pittsburgh, Pennsylvania, USA. Yeah. Yes. Maybe one question, because the Pittsburgh Marathon and the Reykjavik Marathon are kind of like Sister marathons. Sister yes, marathons, yes. right? Why these two together? Well, we just have formed such a wonderful sister relationship between the cities, between Pittsburgh and Reykjavik. Okay. And then the marathon is a natural tie for those. When you did the marathon here today, I only did the 10K, but the friendliness of the people, the beautiful coastline, it was so similar to what we have in Pittsburgh, also with very friendly people, very beautiful communities and neighborhoods, and the two cities are very similar in that way. Okay. So you say that Reykjavik is similar. Like, do you see any differences though? Or like, because you went the 10K run? Yes. We have a lot of people cheering in the 10K. Yes. But like, what is different? The most different between Pittsburgh and Reykjavik Marathon? Obviously, we're thousands of miles apart, right? But I think there's more similarities than differences, to be honest with you. And I think the similarities are the friendliness of the people. Yeah. I was amazed in weather like this for so many spectators to be out cheering us on. It really was amazing to see that. It really kept us motivated and getting through the race. Nice. Yes. But for people that are like choosing their next marathon run, maybe want to explore other cities than Reykjavik, yes. Why should they consider the Pittsburgh Marathon? Oh, they should consider Pittsburgh because it is a world-class event. We have the Dick's Sporting Goods Pittsburgh Marathon brings 52,000 people. Our goal this year is 55,000 people across many events, a 5K, a half marathon, a children's marathon, the youth marathon, which is a 1 mile race, brings 11,000 children and their families to the start line. And I think just going to Pittsburgh and then us coming here, we're learning from each other, right? We're learning how you run the race and how your finish line festival is, and we can learn from you and the operations of this race, and then the Reykjavik folks come to Pittsburgh and can learn how to continue to grow their race.
any more plans in Reykjavik today? Yes, we're going to go to the Blue Lagoon at some point nice. here. I can't wait to come back next year. Okay. I love it here. You have to come back. The people are so friendly. Okay. Everywhere, whether you're in a restaurant or walking down the street. I was just so taken aback by what a wonderful city this is. Oh, it's nice to hear. And if Pittsburgh is like Reykjavik, then I look forward to come one day. It is, and we'd love to have you. Thank you. Thank you for being here, Rob, with me, and congrats with your 10K. How was the run? How did you feel? I felt good. I used to be a runner. I sort of walk now, so I don't run the way I used to, but I enjoyed it just as much, if not more. And I welcome the people of Reykjavik, the runners and walkers, to come visit us. Come to Pittsburgh. Icelandair has a direct flight between Pittsburgh and Reykjavik, and that makes it so easy for us to get from one city to the other. Oh, nice. Thank you, Rob. Thank you. Tryggvi Rafnsson, 27.000 fyrir börn með krabbamein. Ég sé hvaða hefur verið gaman á leiðinni. Þið eruð alveg brosandi út af eyrum. Ísabella Mist Valdimarsdóttir, 90.000 fyrir styrktafélag Magnúsar Mánar. Hversu vel gert? Og ég ætla að hvetja alla áhorfendur sem hérna að klappa fyrir þessum hlaupurum framtíðarinnar. Þessi viðburður stærsti lýðheilsu skemmtiviðburður. Erla Katrin á safna fyrir Greinivik, Karitas Heiða fyrir Alzheimer-samtökin, Eiríkur Skúli. Já, gott fólk. Ég búin að vera með góðan félagskap hérna hjá mér í dag og eins gaman að sjá hvað margir hérna að detta í mark í skemmtiskokkinu, 10 km-unum, hálfu og heilu marathóni. Þetta allt að gerast hérna hjá okkur. Fólk búið að hlaupa síðan klukkan 8 í morgun og já, það bara komið að lokum hjá okkur í dag hér í beinni útsendingu. Ég vil þakka styrktaraðilum fyrir að láta þessu útsendingu gerast. Teygja, Gatorade, 60 Norður, Brooks og Íslandshótel, Höldur og svo vil ég þakka IBR, sérstaklega líka Íslandsbanka og eins Skjáskot sem að sjá þessa útsendingu, glæsileg útsendingu. Líka þakka Ingvari fyrir að vera með mér hérna í útsendingunni í dag. Þetta búið að vera stórkostlegur dagur. Svo gaman að sjá alla hlauparana uppskera og mæta hérna á startlínuna og koma svo í mark skælbrósandi og vonandi ná sínum markmiðum. Og ég vonast til að sjá sem flest ykkar aftur á næsta ári að hlaupa. Þetta verður 21. ágúst 2027 og ég skora á okkur að skrá ykkur, undirbúa ykkur vel og mæta svo tilbúin á ráslínuna á ári. Ég allavega kannski verð mætt ef ég verð ekki hér. En aftur takk fyrir daginn og njótið dagsins og það ennþá hægt að styrkja. Minnið á það. En annars bara já, blessi bili. Hekla Mist, hún að hlaupa okkur í grænt dagur, minningarsjóður Jökuls Rasta. Þóra Mjöll, já, hún að fyrir Jökuls Rasta. Stígur Ernst, hann að safna fyrir Krabb. 20.000 komið í kassan. Arnar Freyr Ármann, hann að safna fyrir Greinivik styrktafélag. Ásta Eyjólfsdóttir fyrir börn með krabbamein.